Muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia pa tudu kabuverdianu ki sta spadjadu na tudu kantu du mundu. CV Diáspora mas un vez ku voz di povu, voz di kultura. Live di oji é mutu karagadu. Algen ki é fanátiku Algen ki sta duenti na partidu, N sabe ki ta ser xoki pa nhos, pamodi N sa ta txoma di nhos papá i nhos mamá di dodu. Ka difisienti mental, di dodu. Tudu algen ki é fanátiku, oji nhos ta odja pamodi nhos tene papá ku mamá ô nhos Deus, tudu Kel é Deus di dodis ki nhos ten ki nhos ta difende. Gentis, N sta spera pa kada un di nhos ki sa ta entra pa nhos konpartilha. Txoma minis pamodi live oji é na lingua di povu, tribunal di povu. Li é tribunal di povu. É ka tribunal konstitusional, é ka supremu tribunal di justisa, é ka tribunal di komarka, nen é ka kel otu tribunal ki N ka sa ta lenbra nen nomi modi ki é txoma. ki N ka sa ben pensa nel gosi li. Nton, nhos pripara, nhos konpartilha pamodi se mostra nhos vídiu ki ta mostra, ki ta prova, ki ta prova, vídiu ki ta prova, vídiu ki ta prova, vídiu ki ta prova, xa ripiti-l várias vezes pa nhos ki é duenti fanátiku, anhos é más dodu di ki kes dodu ki sta na parlamentu. Nhos ki ta sta tras di dodu. Ô nton, povu ki é dodu. Gentis, nhos txoma minis, nhos konpartilha pa tudu algen, pa tudu emigranti ben odja kaza di dodu ki nu tene na Kabu Verdi. Kela, si kela é ka dodu, Ka ten dodu na mundu. I ta mostra nhos dentru di kaza di dodu modi ki ta funsiona. Ku tilivizon, ku rádiu, ku jornal, ku internet inda pa pa divulga ses dodis. Kel-li é so dodu propi. Gentis, nhos konpartilha. N ba ta dexa nhos ku pa nhos da un volta pa Kabu Verdi mental. pa nhos odja mo ki Kabu Verdi é bunitu, ma nu kaba nhos ta ben odja go dentru. Nha jenti, primeru di tudu ki N ta pidi nhos, si bu ka sta priparadu pa bu odja live, ka bu odja live dizimola. Si bu ka tene. bagaja pa bu odja live, ka bu odja live dizimola. Si bu sa ta ben sufri ku bu mai ku bu pai ki sa dodu, ka bu ben sai di li, ka bu obi. Nhos dexa nos ki kre papia sobri prublema ki nu tene ki é kaza di dodu ki é na parlamentu. Gentis, N ta kumesa poi nhos primeru di tudu live di dentu di parlamentu. Nhos ta ben odja ki si ka ten dodu, ka izisti dodu na mundu. Xa-m bai pa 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 undi ki misti pa nhos pode intende. Gentis, N ta pidi nhos dizimola. Ami N ka sa kobra ningen nau. Ami N ka sa obriga-u nau. Ka bu odja nhas live si bu ka ta aguenta, si bu ka ten bagaja. Ami N ka konxe-u, ami N ka debe-u, ami N ka nunka N oiau na nha vida, ami nu ka ten nada, nun afinidadi. Bu ta ben bu ta abri bu Facebook na bu tilifoni, bu ta odja nha live ki ami N ta analiza profundamenti kel ki ka ta papiadu, kel ki ka sa ta odjadu, N ta poi lanpida na menti di kriolu, abo bu ta ben bu ta da ku bu koza na tilifoni, bu ta briga ku mi. Kebra bu tilifoni, ka bu odja-m, fla bu tilifoni, N ka kre odja Alex, blokia-m. N ka kre odja Voz di Povu, Voz di Kultura, blokia-m. Bu ta fika ku bus dodu di parlamentu. Si bu mai ku bu pai sta dodu, si dja bu poi pulitiku bu Deus, mi N ka ten nada faze ku bo. Ma mi N ten liberdadi tanbe di manifesta. Gentis, N sta sertu ô N ka sta sertu? Nhos fla-m li primeru, tudu algen li ki sta na live. N sta dretu, N sta sertu ô N ka sta sertu? N ten liberdadi di N papia di kaza di dodu ki nu tene. N ta mostra nhos, gentis, primeru di tudu, N ta mostra nhos un imajen, un imajen ki N fika xokadu ku el. Nhos ben odja, pa, mi N ka sabe N papia. Nhos ben odja algen ki nu ta paga pa ba xinta na parlamentu. Si ten lugar na Kabu Verdi ki ka ten entendimentu, é parlamentu di Kabu Verdi. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Nau, nhos da dedu pa altura, pamodi óras ki nhos ta da dedu, óras ki nhos ta konfirma dja pulítikus ta da-s burgonha. Óra ki anos nu sa, es sa ta odja pamodi nhos sa ta odja, nhos sa ta manifesta spiritualmenti pamodi bo kel dedada pa altura ki nhos sa ta da. Si bu ka sta di akordu, bu ka ta da. Ami N ka sa pega-u na bu dedu pa-u da dedu pa altura, nau. Nen N ka sa paga-u, nen N ka sa forsa-u, nen N ka sa da-u ku pô-u. Nton, tudu algen nes live li bu ten liberdadi di bu sta na tribunal di povu. Bo ki é juiz, bo ki é advogadu, bo ki é lei. Pamodi pa xuxadera dja sta bon. Nu analiza. Nu analiza li ben nu odja li gentis. Nu analiza li ben nu odja. Ali un kar li si li ki ben para li si li. Xamem pa el pa el odja pamodi pamodi kuzê ki es sa ta ben faze li sin li. Palhasu! Nhos odja, dja es kumesa ta poi kar, dja ta ben, ta ben. Nhos odja kel kar la pa tras la, nhos sa ta oia antis. Dja es kumesa ta priokupa dja, pamodi N ten, ami oji N ten ki mostra kaza di dodu ki nu ten na Kabu Verdi. Ka, si ten kaza ki é di dodu, é kel-la. Dja nhos diskulpa-m pamodi oji N ta kóre karu ti Kabu Verdi. Es pode ben nha tras. Es pode faze kuzê ki es krê, anonser si es da-m, si es kebra-m karu, ki es ben ku un kamion pa es mata-m. Ami, ami N sta distinadu. Ami dja N odja ki Kabu Verdi, si ka ten kaza di dodu, ka ten kaza di dodu más. Kantu N splika nhos go kuzê ki é dodu, tudu algen, N odja un mos di mai ki txoma Manito, nha amigu, nha amigu di infansia. Mi N ka ta ntende nha amigu. Mi N ka sabe kuzê ki es ten déntu kabésa. Mi N ka sabe kuzê ki es ten déntu kabésa. Algen sen ninhun konhisimentu, nada, vaziu. Algen ta difende partidu pulítiku, algen ta fla ki, nau, Alex, bu sta eradu. Alex, kel-li ki era ta insulta-m, nhos sa ta odja, ta fla-m ki se dodu é mi. Agora, ami N ka insulta se mai, N ka insulta se pai, N ka insulta-l, N ka menta se nomi, Ami nada del N ka faze. Nhos tene noson? Ami nada del N ka faze. Agora nu sta ben kumesa live. Xa-m para karu dretu ki N ka ten prublema. Gentis, Primeru di tudu, N ta faze un difinison. Un algen difisienti mental é ka dodu. Dja-s blokia-m. Álvaru Ramos, dja-s blokia-u? Na, el, na, modi? Ka nhos ben blokia algen live, dizimola. Agora go sta blokiadu algen pamodi mos tanbe na Suíça flan e dja-s blokial mo e ka sa konsigi oia se la nhas lives mas e ta ba YouTube pa el konsigi oia nha live. Gentis, keli ki é puder propi. Agora nu analiza li. Primeru nu ten ki faze un difinison. Dodu é un adjetivu ki bu ta atribui a un ser umanu. Bu ka ta fla lion dodu, katxor dodu, i kabra dodu, i pexi dodu, i pásaru dodu, galinha dodu, patu dodu. Ka ten dia di bu fla algun animal irasional di dodu. Dodu é kenha ki é rasional ki tene juiz na kabesa ki se juiz ka sta na kabesa go keli ki ta ditirminadu pa dodu é un adjetivu djentis nhos sa ta ntende o nhos ka sa ntende si nhos sa ntende nhos da dedu pa altura n sa spera nhos pa nhos faze es konfirmason nhos da dedu pa altura si nhos ka sa ntende si nhos sa ntende pa n pode kontuina pa nu bai pasu kanta mostra nhos live ki ami n faze djentis n kre Pa nhos é dedu pa altura si nhos ta ntende. Un difisienti mental é ka dodu. Un difisienti mental é ten un prublema ki é di natureza del. El é ka dodu. Un difisienti mental é ta funsiona normal pamodi kela ki é se naturalidadi, kela ki é se normalidadi. Un difisienti mental é ka ladron. Un difisienti mental é ka mintirozu. Un difisienti mental é ka ruentu. Un difisienti mental é ka manipulador. Un difisienti mental ka ta roba povu. Un difisienti mental ka ta prostitui. Un difisienti mental é más puru di ki nos ki sta ku menti na lugar. Sô ki el ten prubléma pamodi el é un difisienti mental. Un difisienti mental é sima un difisienti di karinhu di roda. É sima un difisienti ki ka ten mon. Sô ki se difisiénsia, el é ten mon, el ten pé, el ta obi, el ta odja, el ta pâpia, má se difisiénsia sta na menti. Nhos sa ta obi? El é ka ladron, nau. El é ka maldozu, é ka makriadu, el é ten, el é ten se prubléma. Agora, dja nhos intende, gentis, dja nhos intende, dja N faze nhos difinison di difisienti mental. Nhos fla si dja nhos intende, nhos da dedu pa altura. N sa spera nhos moku kaba pa ben papia nhos go di dodu, ke dodu. Nhos fla-m si nhos sa ta intende. Nhos poi li pa N odja, poi si nhos sa intende. Nhos da dedu pa altura si nhos sa intende. Azul, azul é kor di mar, azul é kor di séu. Azul é infinitu. Azul é dentru di bo. Nhos sa ta odja ka? Ok. Dja nhos intende diferensa kuzê ki é un difisienti mental? Ha? Un difisienti mental é un algen ki ten prubléma, má el é normal. Sô ki ten se prubléma. É sin? Agora, dodu é kenha ki ka ta faze, ki, ki pode faze kuza dretu, ki ta faze kuza mariadu. Kel-la ki é dodu. Pur isu ki es ta fla, bo ta da so pa dodu. Ô bo é dodu ô bu ta da pa dodu. Ora ku panha, por exemplo, abo si sai ku un ku un faka, bu sai ta mete algen dianti, ta da pankada na algen. Es ta fla, mo, Alex dja doda. Alex dja doda pamodi? Alex sa ta sai ku faka pamodi? Pamodi es sabe ki Alex é ka si. Alex dja doda. Alex dja toma konportamentu desviável. Nton nos pulítiku na parlamentu tene konportamentu desviável. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Pulítikus, diputadus na parlamentus, paicv y mpd, nhos tene konportamentu duvidozu. Pamodi kel konportamentu ki nhos tene la é ka di algen normal. Xa mostra nhos kuzê ki N kris fla nhos, ok? Dja nhos intende? Xa mostra nhos kel sinhora li ta papia, ok? Nhos obi. Nu obi kel sinhora li. Para li ki N ta pô-l asi. Governu pa faze konbati a pobreza y ilimina pobreza extrema ate 2026. Nu ten un oportunidadi di nu ser solidariu ku nos populason, ku pesoas pobri. PSDB ta fla, Nau, nau, ano nu ka ta kontribui. Pur amor di Deus, nu seja koerenti. Obrigadu. Nhos obi. Muito obrigado, senhora deputada, pela sua intervenção. Não, para. Xa-m poi, xa-m poi. Para. Nhos obi, diputada sa ta fala sobri konbati di pobreza. Antis di N pô-l. Gentis, nhos da dedu pa altura si N sta sertu. Kenha ki tene pobreza na Kabu Verdi é propi es ki sta na parlamentu ki é pulítiku. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Kabu Verdi é ka pobri. Pobreza di Kabu Verdi é governantis ki é pobri mentalmenti, emosionalmenti i spiritualmenti. Nu tene governantis dodu. Pamodi? Abo Kabu Verdi un país xeiu, Kabu Verdi é 0,5 por sentu di tera. Kel otu 99,99000000 sen fin ki ta ba tirmina na 5 é sô mar. Un país ki ten, sima Princesito fla, Kabu Verdi é más grandi di ki Fransa. Kabu Verdi se rikéza é mar. Na mar ki ten pexi, na mar ki ten tudu saúdi, mar ki ten tudu kuza. Nu ten sol 365 dia. Si nhos fla-m ki nhos sa ta ben luta pa pobreza, no, no, nhos ka sa luta pa pobreza. Anhos ki kria pobreza, nhos ki sa ta poi inda más pobreza. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Ok, nu ata odja. Pa faze konbate a pobreza i ilimina pobreza extrema ate 2026. Nu ten un oportunidadi. Odja li, pa ilimina pobreza ate 2026. Abo e nu ten 32 anu di dimokrasia, 10 anu di Carlos Veiga, 15 anu Zé Maria Neves, ali Ulisses ta ben faze 10 anu, Ulisses sta na 8 anu, ta bai agora, agora na 2026, nu sta na 2022. 2022, nhos oi, na 2022, aí ele se pensa di li 4 anos se elimina pobreza na Cabo Verde. Gente, nhos flan si kel mudjer li tene juiz, ou kel parlamento la tene juiz. Nhos respondem. Abo 32 anos ta kriadu pobreza, agora na, na 4 anos, 4 anu no, 2 anu, 4 anu, 3 anu e tal, bom, você também chega 2023. 2023 está na porta. Na 3 anos, esse ta elimina com pobreza. Ah, bom, não de avião, não de TSB, não de barco, não de estado coco, não de aeroporto, não de mar, não de desemprego, não de emprego. Mo, mo, nunca sei o que que gente já tem na cabeça. Nós basta hoje. Não à toa, lá e vou político ser um cozinho puxado demais, gente. Nós hoje. E no ser solidário ku nos populason, ku pesoas pobri, PSDB ta fla, Nau, nau, ano nu ka ta kontribui. Pur amor di Deus, nu seja koerenti. Obrigadu. Gente, nhos ta akredita ki prometedu 45 mil postu di trabadju? Kel guvernu li kunpri 45 mil postu di trabadju? Nhos responde-m. Abo, en vez di e promete 45 postu di trabadju, aumenta mas 500, mas 50 mil ou mas desemprego na Cabo Verde. Mudjer li pode sta na palha, kel, kel, mudjer, modi mudjer, a nha, a nha mãe di fidju, a nha di família, pa nha ta, pa nhos, nhos ka ten respetu pa povo, man. Nhos ka ten respetu pa Cabo Verde. A mi nka sa insultau, nau. A mi sabe ke sta pol odja live, ma mudjer, ba papia ku Deus, pa Deus papia ku nha, pamodi nha, nha ka sta bon di kabesa, nau. Ami óki N ta fla-u nu tene un kaza di dodu. Kel parlamentu la é kaza di dodu. Nu atoa é kel otu ki ta ben li. Kel é un, nu atoa é kel otu. Muito obrigado, senhora deputada, pela sua intervenção. Senhor deputado Rui Semedo para uma intervenção. Nhos odja la, kel é é prizidenti di kaza di dodu. Prizidenti di asenbleia é prizidenti di kaza di dodu. Pamodi? Nhos odja pamodi li. E ta fla muito obrigada. Nha gente, ele, si nhos flan ki ka, si nhos flan nu ka teni dodu na Cabo Verde, pamodi ka ten un país na mundu ki teni dodu. Kel é ma dodu di ki Putin na Ucrânia, ki sa invadi Ucrânia. Kel dodisi ki sta dentro di parlamento la é pior di ki Rússia invadi Ucrânia. Pamodi es, es sa ta invadi e destrui menti di kabuverdianu. Es sa ta distrui morabeza, spiritu, kultura, abitu, kustumu, jovens sen direson, minis 2000 tudu perdidu. Guvernantis di Kabu Verdi dja sima nvadidu Ukrania, bo kel invazon ki pulitikus fazi na Kabu Verdi, kel la é. pior di ki Rúsia ku Ukrânia. Má na ta odja. No é mas un ta ben gósi li. Gentis, kuzas di Kabu Verdi suceder. No odja. Nhos odja. Nhos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Não, kel-li acho ki leba kel kiston li pa un kanpu di non diskusson. Ka, el é ka leba pa un kanpu di non diskusson ki Rui Semedo ke flaba. El leba pa un kanpu di dodu. Nha gente, nhos responden li. Nhos txoma minis, gente, nhos kompartilha. Nhos txoma minis pa txiga na governante. Nhos faze es vídeo li txiga na tudu governante. Un diputadu ta fla kel otu diputadu pamodi kel, kel, el sa ta, pamodi mudjer la ba papia, el sa ta leba koisa pa un otu kaminhu. É kaminhu di dodu. É só dodu ki ta partisipa nes, nes, nes kampanha li. Nu ata odja, gente, nu ata odja. Nu ata odja. Un kanpu di non diskuson. Nos nu sa ta fala di un taxa aplikada a turistas nasionais. Nu ka sa fala di nos. Nu ka sa fala di nos. Nu sa fala di turistas nasionais. Turistas nasionais inklu. El, el, nhos odja. I, gentis, ami dja N, dja es faze-m más inda dizintende. Es, es ba diskuti parlamen, i a orsamentu di Kabu Verdi, Rui Semedo fla ki es ka ba papia di es, di paicv ku mpd. Má nu ata odja mo ki koiza ba ta bai. Nu ata, nu ata, nu ata odja mo ki koiza li ba ta bai, pamodi pulítikus. Nhos odja. Ora ki es ba pa otel, ten un taxa turístika ki é kobrada a turistas. Nu sa ta fla pa izentaba nasionais pa permiti flukus di viajens, ate ta permiti dinâmika ikonómika, pa permiti troka entri ilhas, pa permiti sirkulason di pesoas, pa permiti dinâmika di ikonomia nasional, pa permiti promoson di turismu nasional. i non aplikando a taxa igual, ka ta kanba na kabesa di ningen kel kuza ki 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 deputada sa ta fla. Ka ta kanba na kabesa di ningen, pamodi nu sa ta fla ma bu ta aplika. Kabuverdianus ten ki sabe ma kuze ki sa ta pasa. Kel taxa turistika li di 200 i tal eskudu ki sa ta ben aumentadu mas 50 i tal eskudu, e taxa ki é igual ki ta pagadu pa un algen ki ben di Alemanha, un algen ki ben di Olanda, un algen ki ben di di Fransa, un algen ki ben di kual di Merka, un algen, kualker turista internasional di Xina, di Dubai, e ta paga kel ki la. Nu sa ta fla ma turismu nasional, turistas nasional pudia izentaba di kel kiston. É kel-la ki nu Não, kre fla. para, Na kel. para. Xa-m splika nhos un kuza li. Xa-m da Rui Semedo un lison di sobri turismu. Gentis, gentis, nhos obi ben. Para, sta na 1 y 57, pamodi N kre oia nhos kumentáriu. N kre oia nhos kumentáriu, é pur is, para, para, para. Rui Semedo, di bo, para, kaba N ta bai na kel link. Rui Semedo, nhu para. Nhos obi li. Xa-m da Rui Semedo un, un lison. Xa-m da Rui Semedo, para, bo N kre odja live. Xa-m ben da Rui Semedo un lison, pamodi es ka sabe kuzê ki é turismu. Ami é un tékniku di ekoturismu. Sinhor Rui Semedo, anhos, nhos sta na lua, nhos pensa ki nhos sta na Kabu Verdi. Es é ka ladron, nau. Es é dodu. Turismu, turista, Primeiro de tudo, xa N difini pa nhos ntende, turismu é o é o setor mais rentável e ta envolve tudo outro setor. Bu ka pode ten turismu sen saúde, bu ka pode ten turismu sen seguransa, bu ka pode ten turismu sen idukason, bu ka pode ten turismu sen agrikultura, sen peska, sen kultura, sen nada ki povu ta ganha na el. Turismu é, é un mákina ki ta envolve tudu. Óra ki el sta funsiona, tudu kaza lus ta sende. Ker dizer, tudu algen ta benefisia di turismu. Anhos, nhos ka tene noson di kuzê ki é turismu. Anhos, nhos sta na taxa. Xa N da mas un rekapitula. Turismu internasional é diferenti ki turismu nasional. Kabu Verdi, pa ten turismu nasional, E ten ki ten kel turismu di dentu di Kabu Verdi pa kabuverdianus. Mas un turista, un imigranti ki ta sai di Merka, ki ta ba Kabu Verdi, ael é un turista internasional, au mesmu tenpu é un turista nasional. E ten dupla signifikadu di turismu. Para N blokia kel algen li pamodi ami N ka meste kes kuzas di roti di girl di kel-li. Kel-la xa-m paga kel imajen li. Gentis, ami N ta tra tudu kes kes palhasaria di kes gentis li pamodi N ka ta odja koizas di mudjer na koza. Nhos odja, turismu nasional é kuandu un piskador dja-s blokia-m Álvaro, Álvaro, ó Álvaro, N ka ten nada di faze. Gentis, N ka ten nada di faze kenha ki é blokiadu. Nhos xa-m foka na kel-li. Turismu nasional é kuandu un piskador, un pedreru, un karpinteru ô un kalker algen ki sa ta sai di se ilha ô di se zóna pa el ba otu zóna pur prazer, pur lazer. Kel-li ki é signifikadu di turista. N splika nhos di ki é turismu, agora N sta fala nhos di kel produtu, kel algen ki ta txomadu di turista. Turis, turismu nasional e ten ki ser algen dentu di Kabu Verdi ki ta pasa féria la Mai, ki ta pasa féria la Fogu, ó ki ta ba di praia e ta ba pa Tarafal. Ma ten un kuza inpurtanti, ki turismu nasional é fetu na kaza di família. É li ki es ka sa ta ntende nada. Abo turismu nasional di Kabu Verdi, óki un algen ta sai di Mai pa ba pa praia, koitadu pode ba otel? Nhos risponde. Abo ki koitadu ki ta otel? Abo ken ki ta sai di Brava pa ba otel na praia? Abo si nen dentru di Brava e ka tene trabadju, ken ki sa paga-l otel? Ken ki ta da-l dinheru? NPS ka ta da-l? Nhos para di dodisi, men! Abo, tudu algen ki ta viaja entri ilhas ki ten posibilidadi é kenha ki tene un família ô un amigu ki ô un amigu ki e ta ba pa praia ô pa Fogu ô pa Brava ô pa undi ki e bai pa kuza. Agora, anos kabuverdianu imigranti, anos é nasional pamodi nu nase na Kabu Verdi, ma nos nos natureza do turismu, ki é di termus monetáriu, anos é internasional. Dja nhos intende, gente? Anos é internacional. Rui Semedo, un imigranti é sima un fransês ki sta ba Kabu Verdi. Agora, xa N splika nhos go má fundu pa es intende. Rui Semedo sa ta briga di 200 ki subidu, mas 50 skudu. 250 skudu ta da 2 dóla y 50 sentavu. E ta da 2 dóla y 50 sentavu. Abo pamodi bu ka ta briga pa karni alfândega ki nu ta paga 300 kontu, 200 y tal kontu, bidon ke ba 9 kontu di kumida, kel otu ke ba 13 kontu. Gente, N sta sertu ô N sta eradu? Aí el é ka sta briga pa 9 kontu, pa 20 kontu, pa 30 kontu ki imigranti ta manda pa família na Kabu Verdi. Abo kel-li ki é prubléma. Abo prubléma di imigranti ba Kabu Verdi ba paga más 2 dóla ô más 2 euro, más É ka problema pa Kabu Verdi, kel é ka problema pa imigranti. Ami si ken ta manda Rui Semedo 52 dóla. É ka nun dinheru. Abo nho, ali, li, ami nta fla nhos pa nhos sta dodu. Anho nhos ka sta bon di kabesa. Anhos en vez di nhos foka na problema a sériu ki na, na un bidon, un kaza di família ta kume un mes, dos mes, tres mes, kuatu mes. Nha genti, Aí el sa pensa na 250 escudo ki subidu. Ma mi nka sa taka Rui Simé no, mi sa ta taka menti di alguém ki sta dodu. Kel é um dodisi. Pessoa sem visão. A mi N fla nhos ki lives di meu é carregado. É ka live di brincadeira, gente. É por isso que es speram pa es pon na cadia la Cabo Verde. Pamodi nha live é um luz. É mó Amilcar Cabral, é mó Martin Luther King, é mó é um é live profundo. Por isso ki nhas família ka ta papia ku mi. Pamodi é coisa ki N ta toka na fundo di bo, ki N ta pô lâmpida. Ou é dizer ki Rui Semedo pensa. Dispôs é fla assim, Ago modi ki nu ta paga o mesmo ki un turista ki ben la di Dubai? Abo nos, abo nos politika, nho sta na Dubai dentu di parlamentu. Gente, nhos pensa sta sertu ou sta erradu? Diputadus na parlamentu é ka Dubai? Nhos responden, gentis. Nhos responden. Ami nta fla nhos, nhos resposta é so dedu pa altura azul ou rostu runhu brumedju. Diputadus di Kabu Verdi ki sta na parlamentu, a es es ka sta na Dubai dentu di Kabu Verdi? Nhos responden. Gentis, Ka nhos pô-m na burgonha. Ka nhos pô-m na burgonha, pamodi mi N sta ta pâpia vós di nhos. Ami é voz di povu, voz di kultura. Rui Semedo, ba ta odja kantu algen ki sa ta fla ki sa konkorda. Anhos sta na Dubai, anhos é turista. Maior turistas di Kabu Verdi, anhos inda más di ki di Dubai, pamodi nhos ka ta paga nun sentavu. Agora nu bai, diputadu ta paga hotel, diputadu ta paga avion, diputadu ta paga kumida, diputadu ta paga fatu, diputadu ta paga kuzê? Kuzê ki diputadu ta paga? Kuzê ki diputadu ta produzi? Nha jenti, pulítikus di Kabu Verdi ki é turista. Olha, pulítikus di Kabu Verdi, anhos, anhos é muito a desejar, anhos é vergonha di nos povu. Não há também mais para frente. Gentis, kel-li é sô pa nhos tene un noson di ki ami N sta li ta difende interesi di Kabu Verdi. Ami N ka sta li pa PICV i mpd. Ten algen ki fla-m, Alex, kuidadu ku bu bóka pamodi bo é prigozu. É ka prigozu, é minti. Pamodi ami N ta pô-u nutrison. Abo, pulítikus di Kabu Verdi, ki é turistas di Kabu Verdi, es es ka ta paga otel, es es ka ta paga inpostu, es es ka ta ba kadia, Es es ka ta ba tribunal, es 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 ta roba, es ta desvia dinheru, es ta poi obra stadu koku ta fazedu ka ta termina. Abo na kabu, ami N ka ta ntende no. Elis el anhos ali anhos na parlamentu, anhos nen turista anhos ka é, ma anhos é parazitas ki sta la. Ali ali mostra ali uns parazita, kel é Beti Silva ki fla, kel é maior deskrison ki ten. Anhos é ka turista, anhos é parazitas. Anhos é parazita ma maligno. Parazita, ten parazitas ki é saudável. Pamodi ka ta produzi, ma e ta mata, e ta mata ke ki ataka, e ta ataka kel ki ki ta destrui nos korpu, ta protejenu. Ten parazitas ki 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 é útil na vida. Ma nhos é parazita ki disgrasia di nos povu. Abo parazita pulitiku ta xinta ta rasibi dinheru, pais ta bai so pa tras, dizenpregu ta aumenta, morti ta aumenta, duenti ta aumenta, insuguransa ta aumenta, tudu kaza di gradi, tudu kaza di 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 janela na porta, sen avion, sen TSV, sen barku, sen nada, inda ku kes pilon di karu pa lebas parlamentu. Políticos de Cabo Verde, mo nhos, mo nhos go, anho, anho, ele chama ali. Sócio, a mim tá xinti nojo de nhos. Anhos é vergonha de nos povo. É, cada alguém tá fazer de maneira. Outra fa vampiro, patogénicos. Anho, nhos hoje, nhos hoje, nhos hoje pa modi nós tudo está ali hoje nhos do disse. Mas nata kontui, na xantorna põe na N bai na ses dodisi pamodi kel-li é gravi. Para di para. N poi Rui Semedo un kuzinha más pa tras. É na seti. Pa, N ta pô-l na seis. Gentis, nhos obi Rui Semedo. Nhos obi Rui Semedo. O número 4. Não, para, tem bem mas que que ele é mais um outro do, que ele, mo do, se tem dodo no mundo, nós para, gente. Um põe nós na onde quem quer. Ki Guvernu ten sta na pé di dos, el sta di akordu ku planu stratéjiku di Guvernu, sta di akordu ku Agenda 2063 di Union Afrikana, pur isu nu debe ser sulidáriu, é li ki nu debe mostra nos solidariedadi. Sinhor Diputadu, mil iskudu pa Não, para, que lá não. Não, para, lá, lá em Baiti demais. Para. Di mil escudo. Anhos, anhos para. Nhos obi. Instala na un pensão. Para. É um. Nhos para di gente. Nhos desculpa. Permite dinâmica económica, pa permite troca entre ilhas, pa permite circulação de pessoas, pa permite dinâmica de economia nacional, pa permite promoção de turismo. 15 anu go di turismo go. Abo ta skese 15 anu ku sa na puder. Ka ta kamba na cabeça de ninguém kel kuza ki ki Nhos obi. deputada sa ta fla. Ka ta kamba na cabeça de ninguém, pamodi nu sa ta fla ma nu ta aplica. Cabo-verdianos tem ki sabe ma kuze ki sa ta passa. Kel taxa turística li de 200 e tal escudos ki sa ta ben aumentadu pa 50 e tal escudos é taxa ki un Dos algen ta dólar. paga un algen ki ben di Alemanha, un algen ki ben di Holanda, un algen ki ben di di França, un algen ki ben di kual di Merka, un algen kualker turista internacional di China, di Dubai, e ta paga. Nu sa ta fla ma turismu nacional, turista nacional podia isentaba di kel questão. É kel-la ki nu krê fla. Na kel, na kel grupu la, na kel. São Vicente ki instala na un pensão e ta paga taxa turística. Para. Para. Kel é un koiza gravizísimu. Un duenti ki ta bai di un ilha pa kel otu ki sta ki fika na pensão e ta paga taxa di turista. Agora N ta faze nhos un pergunta. Un duenti ki ivakuadu, ki sai di ki sai di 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 Mai pa Santiagu é turista ô é ka turista? Nhos responde-m djantis. N kre odja nhos tudu pa N torna introduzi Rui Semedo pa N pô-l N sa ta panha Rui Semedo, N sa tra-l di lua N sa pô-l la na la na Kabu Verdi, dentu di asenbleia, dentu di kau mi ke sta. Un duenti Nhos obi li. Abo ki dia ki un duenti é un turista? Nhos risponde. Un turista é kel ki ta sai pur lazer, ki ta sai ba pasa féria, ki ta sai ku un dinheru pa el ba gasta. Turista é pa ba gasta, é ka ta djobe saúdi, é ta ba gasta e ta e, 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 ele sa ta bai e ka sa faze dinheru e ka sa djobe saúde ele sa ta bai ba diskansa ou ba disportu ou ba konvive na undi ki e ka ta ben ku ninhun dinheru abo un algen ta more na praia nton un algen ta sai di praia di mai ta ba pa praia duenti e ta more na praia nton ele é un turista mortu Senhor Rui Semedo. Ma kela, N ta ben papia ku nhos pa Rui Semedo ka fla kela. E fla un duenti ki ta sai di un ilha ki ta bai pa kel otu ilha, ki ta durmi na penson, e ta paga kel taxa di turista. Kel-li é so na un país di doidu ki ta kontise. Abo duenti, bu ta bu ta sai di bu ilha pamodi ka ten ospital. Nho, xa N torna ripiti nhos, xa N poi nhos pé na txon. N sa ta ta panha nhos tudu, nhos sta tudu na altura, xa N poi nhos tudu na txon. Abo un duenti, se sa ta sai di Brava pa praia, ô di Maio pa praia, ô di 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 Santu Anton pa praia, pamodi pulítikus ka kria ospital en kondisons na Brava, Santu Anton, Son Nikulau, Bovista, Sal, tudu kes otus ilhas. Abo ki ta kria hospital é próprio governantes. É governo ki ta invisti na saúde. Ka ten ambulância, ka ten barco de evacuação rápido, ka ten helicóptero que o Zé Maria Neves promete é ka da nunca mais. Então, nhos odja un kondison ki un país sa ta bai pamodi pulítiku. Agora, un algen ta meste transfuzon di sangi di Brava, ki é rapazinhu ki bai di Merka, ki bai ku se família pa ba konxe família, ta bai pa Brava, e ta móre pamodi ka ten sangi pa tra, ka ten transfuzon di sangi na Brava, ta falta sangi pamodi ospital ka ten kondisons i médiku para-l más di 3 dia, 4 dia na sal, ti rapazinhu txiga fogu, móre. Rapazinhu móre antis txiga fogu, dentu di boti. Boti bai ti kaminhu para, torna ben, ka ten boti, ka ten barku, ka ten transporti, ka ten nada. Kenha ki ba kadia? Mo nhos é mau, mo pulítikus di Kabu Verdi, mo kes é ka algen go no, ma na ta bai, no ta odja, no ta obi, no obi Rui Semedo ku si intervenson na fin. Mi, nhos obi. Un duenti evakuadu ki ben di di Brava pa Praia, ki instaladu nun pensão, e ta paga taxa turístika. É justu nu kobra-s es taxa turístika? Não faz sentido. Agora, e, e deputada sa ta fla si nu ka kre solidariedade. Ami N sta disponível pa diskonta-m da nha vensimentu 1000 escudo pa mês, ki é más txeu ku kel-li. Diskonta-m 1000 escudo pa mês pa solidariedade. Mas, mas. Gentis, nhos fla-m si kel ómi la sta bon di kabésa. Nhos fla-m si parlamentu sta bon di kabésa. Gentis, nhos risponde-m. Un diputadu dja sta na parlamentu. Parlamentu é sta tantu kaza di dodu. Pamodi N fla nhos difisienti mental é ka dodu. Difisienti mental é un algen ki ten prubléma, é, é, é se natureza, é prubléma na sérbru ô koiza asin. Má abo kes algen li, es é ses duénsa, é ses, ses lokura é inkalkulável. Nhos imajina, é fla ki é ta tra 1000 escudo di se bolso pa ajuda programa di pobreza. Rui Semedo, anho ki era ministru di difeza? Anho nhu ka fladu nhu a pasa kazamentu di filha di nha, nhu bai na avion di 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 di, di guarda costeira Dornier. Ka ten avion pa pasajeru, ten avion pa ba pasa kazamentu ou pa ba buska ministru la na Cabo Verde di kazamentu di se filha na modi. Abo kile na parlamento ki fla se é mentira ou verdade nka sabe, mas senhor, anho senhor é mais di ki turista. Abo ki turista ki ta buscado na avion, ki ta levado na avion e ka ta paga nenhum centavo, ta podu no hotel, ka ta paga nenhum centavo, ta bebe whisky, bebe vinho, bebe kume lagosta na mai, dja na moreia, sta na vida boa e casamento go. Leba filha na avion. Nha Deus, nha Deus, ele. Kel-li é pa nhos odja dimensão di lives ki N ta fala. Gentis, ami N ka meste rekonhisimentu, pamodi u más rekonhisimentu ki N kre na nha vida é odja nhos ta poi lánpida na nhos menti, ta odja nhos ka sta na skuridon más. Pamodi kel kaza di parlamentu ki sta la, kel-la é kaza di dodu ki nu tene i nos ki ta paga-s pa dodisi. Abo é nos ki sa ta paga-s pa es faze tudu kes dodisi la. Abo si nu ka sa pagaba es, es ta ba faze kel dodisi la. Nos ki ta paga pa sta la, nos ki ta sustenta ses dodisi. Es ten razon di faze dodu. Agora N ta faze un pergunta, é nos ki é dodu ô es ki é dodu? Es, é, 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 que é nos ki é dodu. Quer dizer, é absurdo. É óbvio que ele, que ele é só num povo fora de raciocínio lógico que ta acontece que ele. Abo, bu ta paga alguém pa tratau di dodu. Me, pelo menos bu trata di dodu sem bu paga. Ka nu paga-s, ka nu vota nes, ka, eh, bu ten ses ka ta paga ku dodis. Abo ki ten es dodu é nos. Algen di PICB sa muku dodu. Algen di MPD sa muku dodu. Pamodi ki ten es dodu é nhos. Agora na luta, es ta luta pa kontra pobreza, se es ki kria pobreza. 10 anu Carlos Veiga, 15 anu de Maria Neves, kel outro 8 anu di, di Ulisses Correia Silva. Ah? Gentis, na morti. Agora N ta faze nhos un pergunta, gentis. N kre pa nhos tudu, si sta sertu nhos ledu pa altura. Imigranti kria pobreza na Kabu Verdi? Nau. Imigranti kria rikeza na Kabu Verdi, es ki ta korta imigranti rikeza. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Úniku ki ta kria rikeza na Kabu Verdi di Kabu Verdi é imigranti. É ka fransês, é ka italianu, é ka purtugês, é ka spanhol, é ka europeu, é ka merkanu, é ka xinês. Nunhun des ka ta kria rikéza na Kabu Verdi. Ki ta kria rikéza na Kabu Verdi é só imigranti. N sta sertu ô N sta eradu? N kre odja nhos dedu. Úniku ki ta kria rikeza na Kabu Verdi é imigranti. Pulítiku ta konsumi nos rikeza na alfândega, na exsesu di bagajen, na kunpra txon, na lisensa, na tudu vantaji ki pulítiku atxa di mata imigranti, es ta mata imigranti. El en vez di sa ta briga pa imigranti bai ku ekonomia pa Kabu Verdi, el sa ta briga pa 2 dóla, 2 dóla i meiu. Kel otu é pobreza di nos povu. É tristi. É pobreza dimás. Un pulítiku ta ganha sentu i tal kontu sô sô di sô di diputadu. El ten se profison, el ten se vensimentu, ka el ten sentu i tal kontu prizidenti di PAICV. Un prizidenti di PAICV, un prizidenti di PAICV ta briga 250 skudu ki é nos imigranti ki ta paga. Ami N ta da-l 200, amor, é 2 dóla, ele, N ka ten ninhun dóla, nan, N da dinheru tudu na igreja. Nan, tene, ele, N ka tene, N ka tene, ele, N tene, N tene e kes skudus li sin, kes moedas. Abo na Merka, xa mostra un koisa li, sinhor. É mo ki algen na Merka ta anda li. Odja li. Un, N ka ta, N ta pasa faxi so pa es pode ka konve. Dos, tres, Para, N ta pô-l di manera ki es ka ta pode odja-l, ki es ka ta pode odja númeru nen nada. Nhos para di gentis. Es ka ten komu diskubri pamodi es é sta nha tras. N ta poi so si N ta kubri nomi di tudu kes karton li. N ta poi so Visa. 3, 4 karton di banku. Abo bu sa ta ben briga 2 dóla? Ano na stranjeru nu ta anda ku karton. Oh, Rui Semedo, bu ten 4 karton di banku? Nhos diputadu na Cabo Verde, bu ten 4 karton di banku? Ki diputadu, ki nhos é ki ten 4 karton di banku? Hã? 4 karton di banku. Abo imigranti ten algen ki ten 6 karton di banku, ten algen ki ten 10 karton di banku, ten algen ki ten 20 karton di kreditu. Gentis, kel é pa nhos odja un dimenson di koiza. Ago, nu ata bai, inda ka tirmina no. La, N fla nhos oji live é so pa algen ki ta aguenta kanela. Pamodi algen ki é kontra Alex, bu ta, bu ta móre na skuridon, bu ta fika la. Nu ata odja mas otu, nu ata sigi. Solidariedade, mas pa solidariedade ku pesoas, diskonta milis kuza, sta dispostu a paga. Ago, nos tudu nu sta. Kela, abo, Rui Semedo e bankada di PAICV, pô, mi é ka PAICV, mi é ka MPD. Rui Semedo e bankada di PAICV, algun dia es tra algun duenti di, pa, di Cabo Verde pa ba pa Dakar? Nhos risponde-m. Não, N sa mostra prova. Nhos risponde-m. Gentis, nhos risponde-m, kenha ki ta tra, ki ta paga? José Luiz ten se, Zé Luiz ta fla, Zé Luiz ta fla grasa aos imigrantes. Jailson di Sal tanbe ta djuda, el ta fla grasa a imigrantes. Kenha ki ta da dinheru pa duentis sai di Kabu Verdi pa ba pa Dakar pa ka mora. N kre oia nhos tudu li ta skrebe e kenha. Gentis, gentis, N sa mostra nhos ki nu tene un, un kaza di dodu na Kabu Verdi. N fla nho, nhos ka ta kridita. Kenha ki ta paga pa duenti sai pa Dakar, pa Purtugal, pa konpu kaza, pa ora ki, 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 ki txuba ben, ki ronba, ki ta konpu, ki ta poi tetu, ki ta, ki ta, ki ta paga medikamentu, pa faze xá, pa faze tek. Abo tudu kel-li nos imigranti, sinhor, sinhor Ismael. Anhos nunka, PICB nunka da nun dinheru pa koitadu. PICB nunka tra nunhun koitadu. Pelimentus pa nhos tinha un koiza ke pa nhos labantaba mon pa povu pode labanta djuntu ku nhos. Anhos nunka nhos djuda. Alô minina ki ta studa, minina ki ta studa la universidadi tene dor na perna, ta móre. Dja el ten 12 mês di dor ke ben Facebook, ke ben ki tudu kau imigranti sa xinti dor sa ta djuda-l. Sa ta oi mané, mi sa ta oi si N ta faze live kes pa nu djuda-s pa es ten, pa es konsigi skre 10 mil pa nu djuda-s, pa nu djuda-l sai di kel afronta. Abo, abo na parlamentu ta diskuti orsamentu, minina na kaza ta móre, ta sufri, ta txora noti interu, família interu tristi dentu di kaza. Abo bu ka ta da dinheru pa el, abo ta da dinheru pa kuza di luta di pobreza? Gentis PICB, nhos, nhos toma, nhos toma juiz. PICB, nhos toma juiz. Si nhos ka toma juiz, Ulisses ta torna ganha nhos. Si PICB ka toma juiz, Ulisses ta torna ganha nhos. E Ulisses, Ulisses é pior di ki Putin. Nhos para, nhos ta oia. Si PICB ka toma juiz, si PICB fika na kel brinkadera di di nosentesa, MPD ta torna ganha ileison. Nhos, nhos skrebe kuzê ki N sa ta fla nhos. Pamodi kel pulítika ki PICB la sa ta faze, en vês di es, di es muda di sistéma, es sta na mésma porkaria. Es ataka MPD, es ataka govérnu. Es ka ta traze nada ki é pa da povu. Nhos faze un fésta la uns ómi, nhos da tudu kes bedju 20 kontu, 30 kontu. Nhos, ke, ke, kel-la sin. Nhos panha tudu kes difisienti ki ten na, na, na Maio, na Brava, na Fogo, na undi ki ten, nhos da-s karinhu di roda. Kela nu ta oia PICV ta trabadja na opozison. Ô nhos panha tudu kes algen ki ka ten lus na kaza, na un zona, nhos pôs tudu lus na kaza, nhos paga-s un anu interu. Kela nu ta oia pamodi PICV sa ta trabadja. Ô piskador ki tene prubléma di jelu, di mutor, di kel-li, ki ka ten boti, kel-li, kel-la, ranja 10 boti, 20 boti, mutor, kau di jelu, nhos da piskador. Na Porto Mosquito, na Maio, na tudu kau. Kela nu ta obi ma PICV sa ta trabadja na oposison. Agora PICV ka sa trabadja nada. PICV nada ka sa fasi. PICV sa ta ganha dinheru inda na parlamentu, inda sta briga ku Ulisses, inda sta briga ku MPD. Abo sta briga abo kuze ku bu da. Gentis, ami, ami N fla nhos ki ami N ka ninhun partidu. Ami é lánpida, ami é vós di povu, ami é spiritu di kabuverdianu. Nhos sa ta obi? I ami é vós di kultura, ami é vós dos nisisitadus, ami é vós di koitadu, ami é koitadu. N ta anda ku koitadu, N ta sta ku koitadu. Nton, PICV ka ten ninhun izénplu pa da nada. Pamodi PICV na opozison ka faze un trabadju pa koitadu. Agora, gentis di MPD ta kontenti. Ah, ki N papia si gentis di MPD ta kontenti. Es ta fla, mo, Alex go dja mata, dja, dja piza riba des. Pá. Nhos ta fla-m kuzê ki PICV faze nes 5 anu na opozison i kel 2 anu li di Ulisses ta ganha. PICV nada ka faze. Nos imigranti ki sa ta faze papel di guvernu, papel di mpd, papel di paicv, papel di ucid, papel di tudu kes porkaria ki nu tene dentu di parlamentu la. Un monti doidus dentu di parlamentu, ma es é un doidu ki ta pagadu. Gentis, nu ta kontinua. Inda N ka para nau. Nos tudu nu sabe ma taxa turístika kel-li pa fla ma é ka solidariedadi ku nasionais, é dimagojia. Agora, para li, Eli, xa N torna papia mas un kuza li pa es intende li. Djantis, kel ária ki N studa, es ka ten dumíniu del, es ka konxe. Nen ken ki forma, Eli, un algen ki forma mestradu na turismu, ki ba mora na Kabu Verdi, el studa ma bira dogmátiku, el ka ta vive turismu. Ami N ta viaja tudu simana, ami N ta lê monti riportajens di turismu, ami N ta sta tudu óra tras di informason, ami N ta sta na meiu di otu algen ki ta papia otu língua, N ta ba, el, N konxe kuazi tudu kes otel ki ten na Rhode Island, na Brockton, na, na Boston. Ami N ta viaja, nhos imajina, un anu N ta viaja más di 30 bês, N ta sta sô na otel, N ka ta kaza di ningen. Ami é un turista. Ami N studa turismu, ka ami é un turista. N bai ti otel ki ten igreja dentu di otel. Ami ta sai, N ta djobe igreja, N atxa otel ku igreja. Mi dja sô kere otel aki N ta bai ku igreja dentu di otel. Nton, kuzê ki N sta fala ku nhos un kuza li muitu inpurtanti? Turismu nunka ka ta trabadja pa luta kontra pobreza. Pulítikus di Kabu Verdi, nhos sai ikivokadus. Xa muda di linguajen un kuzinha. Djentis, N ta sai di povu un kuzinha, N ta bai pa nível di pulítiku, N ta fala na ku kuerênsia, ku termus izatu, skular, ku kunhisimentu akadémiku. Nhos diskulpa-m, N ta da so un subidura, N ta viaja djuntu ku es, kantu N torna ben a téra. Ten evidênsia indubitível ki é baziadu na siênsia di turismu, ki turismu nunka ka ta luta pa pobreza, pa kaba ku pobreza. Bu ka pode ten turismu na undi ki ten pobreza. Ka ten nun turista ki ta viaja pa ba odja pobreza. Turista ta viaja purki el ta atxa algu spesial la ki é ka pobreza. Turista ta viaja pa el ten un bon sol. Sol é, sol é riku en vitamina. É ten un oksijéniu. Kabu Verdi ka ten industrializason. Kabu Verdi é orgániku. Kabu Verdi ka ten poluison sima Mérka ku ten karu tudu óra ta bai, fábrika kel-li kel-la, avion ta altura. Kabu Verdi ten, é saudável. Nu ten un mar linpu, azul, verdi, kristalina. Praias di mar linpu. Nton, tanben na Kabu Verdi ten un koiza ki es ta fla ki é morabeza. Turistas ta ba Kabu Verdi pamodi sta skritu na livru di turismu a morabeza kabuverdianu. Morabeza ta signifika nos é un povu akolhedor di turista. Anos é un povu, pur izénplu, abo turista ta ba Kabu Verdi más di ki ba Giné-Bisau, má Giné-Bisau ten más rikeza ki Kabu Verdi. Eu sa ta obi. Abo un turista ta prifiri ben Kabu Verdi, pamo Kabu Verdi é ilha, é un, é un país suguru, é un país ki ka ta ten invazon di outru povu, é un país ki si kontese un kriminalidadi ta kontroladu rápidu na un ilha kel algen ka ta pode sai. Ma se na Giné, un turista pode matadu, un algen sai di Giné, entra Senegal, bai keli kela, dizaparese. Nton kuzê ki ta kontese? Kabu Verdi ten un suguransa. Nton, ninhun turista ka ta bai pa un país ki ten pobreza. Kabu Verdi é ka pobri, pobri é nos pulítiku. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki Rui Semedo fla? Ki turismu, nhos odja un mentalidadi di governo do MPD. A deputada disse, porque tenho que falar em português para eles ouvirem o que, é que eu estou a falar. Porque eles não entendem crioulo, eles entendem português. Eu vou falar agora em português como os deputados no parlamento. Porque se a inteligência é falar português, vou falar português e mostrar a minha inteligência também. Então vou começar. Vamos lá ver. O turismo que este governo quer implementar é um turismo para a luta contra a pobreza. Isso não tem sentido. Se o turismo é o setor mais rentável que existe no mundo, que envolve todos os outros setores, agricultura, pesca e pastoria, saúde, segurança, transporte, emprego, tudo. O turismo envolve todos os outros setores para que o turismo possa funcionar. Se não existem esses fatores para o turismo funcionar, não é a pobreza que vai fazer o turismo funcionar. Então, o turismo não é para luta contra o desemprego. Não, não é para luta contra a pobreza. Nunca o turismo é luta contra a empresa e pobreza, porque o turismo é o setor mais rentável do mundo. Como eu posso apanhar o setor mais rentável para ir combater a pobreza? E depois, Cabo Verde não tem turismo. O turismo existe em Cabo Verde. É um turismo europeu. Os cabo-verdianos não tiram nenhum proveito do turismo. 95% da receita que o turismo gera é todo dos estrangeiros. Todos os hotéis. Todo o investimento. Já não disse na língua de povo, mas um mês. Até avião que turista se a Cabo Verde, é tu, é aqueles avião que te sai lá de Europa, reto, Sal e Boa Vista. Isso é uma loucura. O turismo que te contribui para, também na língua de povo, turismo que te contribui para que o pescador entre na miséria. Turismo que te contribui para que agricultor seja na miséria. Turismo que te contribui para que pastor seja na miséria. Que esses três setores rentáveis, aquele que é símbolo de Cabo Verde. Cabo Verde é simbolizado por aquele três ali. Povo trabalhador, agricultura, pesca e pastoria. Aquele é que é povo de Cabo Verde, é que é o computador, é que é pessoas de é que é pessoas que vão à universidade. Mãe de Zé Maria Neves, acaba a escola. Mãe de Mascarenha, acaba a escola. Mãe de Ulisses, pai de Ulisses, acaba a escola. Hã? Mãe de Olavo, com o pai de Olavo, lá de Tcharinha, acaba a escola. Essa forma, acaba a universidade. Agora não tem políticos. No parlamento, se foi tudo, ou tipo era analfabeto. E Cabo Verde, quando sabe no mundo de analfabeto, quem tá pensa, está melhor do que Cabo Verde, que gosta, está na mão de estudados. Agora, quem é que estuda que dá Cabo Verde pobreza? Hã? Quem é que estuda que dá Cabo Verde pobreza? Agora, eles até pensam no turismo. Eles não conhecem o que é o turismo. Até os políticos não sabem o que é o turismo, porque eles não fazem o turismo. Turismo é lazer, prazer, não é obrigação. Ninguém é de ninguém, ninguém obriga ninguém. O turismo é um setor rentável, onde que cada um de nós não também, nunca tá ganha dinheiro, por exemplo, não tá mais, não tá Cabo Verde, não tá sabendo com nenhum centavo, não tá gasta na Cabo Verde, não tá deixa receita lá. Ainda traz uma coisa de recordação, que é lembrança, que é, por exemplo, um artesanato, ou um CD de música, ou uma coisa que, ou uma foto de Cabo Verde, ou um pedra, ou um concha, ou um, qualquer coisa, que ali que é turismo. A bom que pode ir para turismo, para bem com 20 conto, para bem com 100 conto de Cabo Verde, a bom que é turismo. A bom que ele vai fazer investimento. Então, políticos de Cabo Verde, ele, não, ó, ó, Felisberto da Silva, você que se fala nesse momento, ele é uma pessoa formada. Para mim, ninguém tem uma moça que Ami é formadu na ekoturismu. Nton, é algen formadu ki sta li ta papia, é ka uaia uaia nau. Purki pulítikus studa, es es pode studa ekonomia, es studa advogasia, es studa pulítika, es studa mas es ka studa turismu, es ka ta ntende. Abo ki dia ki un aviador ta ba diskuti ku un piskador sobri peska? Só si kel piska, só si kel aviador é piskador. Ah? Abo bu ka pode. É kel-li ki sta mal na parlamentu. Abo bu tene Abron, ministru di mar. Kuzê ki Abron ta ntende di mar? Abo ministru di mar ten ki ser un kapiton di, di barku. Ministru di mar ten ki ser un enjinheru di konstruson di barku. Ministru di mar ten ki ser un, un biólogu marinha. Ministru di mar ten ki ser algen di mar. Ministru di saúdi, kel minina pelada di MPL, N gosta del mesmu, é bunita go. Diskulpa, kel minina é bunita, é nice. E ta kontenti pamodi kriolas gosta di obi palavras di kriola, gosta di ngana, ma é bunita, é nice. Pa N konxe-l desdi liseu, mi N konxe-l desdi liseu. Kantu el sta na liseu, el ka éra ningen. Gósi li el tene puder ki ta pensa el sa ta ba lua. Kantu el sta na liseu, el ta trabadja na kaza di algen, el ta staba, é mo enpregadu, el ta sta na kaza di algen riba di praia. Mi N konxe-l ben. Sa ta odja? Kel bes, N ta oiá el, ma mi N ta sabe, mi N sa notu onde. Sa ntende? Nton, kuzê ki ta kontise? Dja studa muitu ben, parabéns, ka ten nada di fla. Ma, minina, dizimola. Lenbra ke bo ka ten aza, bu ka ten kabelu, bu ten ki ta dixi na txon. Agora es ta panha un minina di kela, es ta pô-l ministra di saúdi. Abo, ministra di saúdi ten ki ser un médiku, ten ki ser un sirijon, ten ki ser un, i, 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 un algen ki studa área di psikiatria, ô algen ki studa área di, di saúdi, ki ta difende interesi di duenti. Agora, un algen ki é duenti, ki el ki é, el ki é ministru, ah, mi kel-li ka ta ntende. Nton, kel-li sô pa nhos é un parlamentu ki nu ten. Nu ten un guvernu di doidus. Nu ten un guvernu di doidu. Abo, kuzê ki Abraon Vicente ka sabe murgudja, Abraon Vicente ka sabe pega un lagosta, Abraon Vicente ka sabe piska, Abraon Vicente ka sabe rema, Abraon Vicente ka sabe konstrui un boti, Abraon Vicente ka sabe konpo un mutor di barku, Abraon Vicente ka sabe faze windsurf, Abraon Vicente ka sabe faze bodyboard, Abraon Vicente ka sabe nada di mar. Mi N konxe Abraon Vicente. Abraon Vicente, el é di Somada. Somada ten mar? Modi? Nhos diskulpa-m, jenti Somada, ma es ta fla, nau, é juston, juston di porkaria. Abo juston é ken ki konxe produtu. Abo, abo rabidanti ki konxe se produtu. Abo mau ku ta panha algen ki ka rabidanti pa ba papia-u di produtu di rabidanti. Ah, ok, nu bai muitu ben. Nu, nu kontinua. Nu kontinua, pamodi oji N ta abri nhos ben, nhos obi. Taxa turística. Bu ta un duenti ki ben di Brava pa ben praia, e ta ba un pensão, e ta paga mesma coisa ki un alemão ki ben turismo li na praia. Igual, ka ten ninhun diferença. Pamodi nhos? Pamodi nhos? Odja li kuzê ki ómi li ta pâpia. É pamodi nhos. É ka pamodi duenti. Duenti é ka kulpadu. É ka povu ki poi taxa. É pamodi parlamentu ki ta aprova lei. É na undi ki aprovadu kel lei la? Gentis, gentis, si N sta sertu, si N sta sertu, Somada ten la Rincon. Não, Somada também tem lá, pra, lá na e, como é que ele chama? Ribeira Barca. Ribeira Barca de Conselho de Somada. Ka nem papia pon konxe ke lugar lá bem. Você tá hoje? Então, gente, ka hoje, hoje José, José da Loma, não passa riba de kela, ka nem discute kela, bom, kela é perda de tempo. Não fica mal que os deputado. Não é dizer que Rui Semedo fala. Rui Semedo fala uma coisa incrível assim. A boca que cria lei di taxa di turismu é própi parlamentu. É parlamentu ki kria lei. Orçamento sta di akordu ku lei ki sta kriadu. Feitiço bira kontra feiticeiro. Anho nhu ka staba la, PICV ka staba la kantu kriadu tudu kes prugrama di turismu. Ku Zé Maria Neves na puder, kriadu tudu prugrama di turismu. Ka si? Nhos poi taxa. Taxa ta ba ta muda. Bo, tendência é sempre a subir. Cabo Verde sempre sim, assim, não há todos, gente. Não há todos. No sa ta fla ma taxa turísticas podia poupada a nacionais. Um imigrante que Podia poupaba. Abo, imigrante poupado na alfândega, ami se pa taxa turismo, tomara Deus es pol mas 1000 escudos de taxa, es abrino alfândega. Gente, se está certo ou se está errado? Se está certo, nhos da dedo pa altura. Si sa sertu nhos da dedu pa altura. Si sa sertu nhos da dedu pa altura. Ano nu ta prifiri imigranti pa podu 1000 eskudu taxa turista riba di kel ki sta. Abriu alfândega. Kel-la es ka ta faze. Rui Semedo, kel-la ki é pa bu flaba, kel mil skudu ta fla, não, para, nhos para li. Pamodi nhos ka ta poi imigranti ta paga mil skudu taxa turista, nhos ta abril frontera ki é i, sima xinês, ta entra di grasa ku tudu produtu. Kel-la es ka ta papia. El é, é sta na demagogia, ka sin? Nu ata odja, gente, nu ata odja, pamodi oji, oji nu ta oi filme. Durmi na praia dos ou tres dia ou un semana se ka dja vo e ta ba pa un pensão e ta paga taxa turística di kualker ki ben di kualker kau na sirkulason entri ilhas e ta paga taxa turística taxa turística igual a Dja-s korta-l, dja-s korta kel-la pamodi. Kel-li ta kobra un turista inglês, a un turista alemão, a un turista fransês, purki es es ta faze, es ta diskonta li dja. Es ta diskonta tanbe. Es ka sa dexa Rui Semedo papia. Rui Semedo, anho agora. Es ta kontribui pa djuda pesoas. Ela ke es korta voz pa Rui Semedo ka É ka parse. kel-la ke via mi ta atxa ba pa via di dimonstra solidariedadi li é pura dimagogia é ka kel-la ke kaminhu ami sta dispunivel a paga mil eskudu pa mes ou mas pa solidariedadi e nhos poi na orsamentu la N ta N ta resolve. Ai, para, para. Si Rui Semedo sta ta pensa na djuda anos imigranti nu ka meste bu dinheru Rui Semedo. Gentis, nhas fãs sta sertu ku Rui Semedo era desdi kantu bu entra komu diputadu pa tudu bankada di PICV pa tradu mil eskudu i diputadu di MPD pa djudaba kes jardin, kes idozus ke ano nu ka meste dinheru di nho, mi nta ganha mas di ki nho sta ano nu ta ano na stranjeru ano nu ta viaja mas di ki nho anho si nhu tradu dinheru di guvernu Si bu tradu dinheru ki nos nu ta paga nhos komu diputadu, anhos monti diputadu nhos ta torna bai pa pobreza o nhos ta ba vivi ta ganha un 40, 80 kontu. Abo, xa-m fla un kuza li, N ta ba un show, dja N kustuma ba un show, N faze 3 mil dóla, 300 kontu na un sábadu. 300 kontu na un sábadu! Abo ta faze 300 kontu na un dia, na un sábadu? Ah, N sa ta mostra-u. É ka konstantimenti. Óra ki venda pega a sériu di artizanatu di Kabu Verdi, produtu ki ta botadu na Kabu Verdi, di kaska di koku, di konxa, di jora, di produtu, ta ten dia ki N ta faze 100 kontu, ten dia ki N ta faze 150, ten dia ki N ta faze 70, ten... Abo dia ki ami N faze, pur izénplu, 20, 30 kontu, N ta fla, mo, Mo, kili go nada N ka faze go, mo, kili go fui mutu fraku. N ta faze 30 kontu, N ta fasa fraku. Abo go, bu ta ben flanu ki bo nu, nu, ami mesti bu mil skudu. Abo imigranti mesti, abo rapaz na obra, na Fransa ta ganha bon dinheru. Abo algen ki ta limpa kuartu banhu di kes kazas di bedjus, ki ta kuida di bedjus, es ta ganha bon dinheru. Abo algen ki ta trabadja na karu lixu li, ta ganha bon dinheru, más di ki nhos. Pamodi nhos ta vive na kusta di, di abo, é senti e tal kontu, ki é mil e tal dóla, ki nhos ta ganha na dodisi na parlamentu ki nos ki ta paga nhos. Abo, abo sa ta danu mil skudu, abo nu ta da nhos, nu ta da nhos mil, nhos ta da, nu ta da nhos sen kontu, nhos, abo po dan mil skudu di sen kontu ki não, kel-la ka bali, dan sen kontu. Pamodi nhos ka fla nhos ta paga kes minis? Nhos imajina, PICV ten kantu diputadu? Stan e 22 diputadu ki PICV ten, ta? Stan. PICV ten 22 diputadu. 22 diputadu, si kada un da 2 kontu, e ten 44 kontu. 44 kontu ta da pa kunpra bilheti pasaja pa tra un duenti di Kabu Verdi pa ba pa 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 Senegal. E MPD stan ten kantu MPD ten N ka se kantu diputadu ki MPD ten pamodi 72 diputadu o Cid ten 6 o Cid ten kantu ten 1 2 3 ou 4 diputadu kel otu tudu é di MPD. Si nhos si nhos nhos tinha amor, si nhos tinha kurason, si nhos tinha Deus na nhos kurason, nunka nhos ba parlamentu pa nhos ba faze un pididu pa un koitadu ivakuadu pa Dakar. Ten algen ki ta móre riba di kama, nhos ku dinheru ta resebe sen faze nada na parlamentu. Nhos ka ten koraji di tra un mil eskudu pa djuda un koitadu sai di Kabu Verdi. Nos imigranti ki ta sta na friu, ki ta sta na obra, ta linpa kuartu banhu, ki ta ki ta faze trabadju ki asvês na Kabu Verdi é disprezadu. Na stranjeru é ka disprezadu. Na stranjeru tudu trabadju é trabadju. Tudu branku, tudu kau ta valorizau. Bu ten bu raforma, tudu lugar ku bai. Un algen ki ta linpa kuartu banhu xeiu di pupu. Nhos obi, un algen ki ta linpa kuartu banhu ki sta suju di kazas di bedju, pamodi bedju ta pupu na na ropa, ta uza fralda, tudu kes kuza ka. Abo kes algen la, es ten ses raforma, es ten ses suguru, es ten ses inkontex, es ten, es ten, es ta rispetadu na Merka, pamodi es ta kuida di idozu merkanu, es ki ta faze, aves pa pos kumida na boka, pa das un banhu, pa pos un kremi, pa pentia-s, pa keli, keli na Kabu Verdi ka ten valor. Abo kes algen li, N sa mostrau na un pontu, kes algen li ten valor na Merka, grasa nos imigranti. Nu da un, nu da un dedu pa altura pa tudu imigranti ki ta trabadja na stranjeru, ka nporta na ki aria. Tudu nos nu da dedu pa altura pa imigranti, gentis. Tudu nos nu da dedu pa altura pa imigranti, porque imigranti ki sa ta mostra Kabu Verdi fora di país. Pulítikus fora di país ta odjadu komu un ladron, komu koruptu, pamodi ti dja es kortadu dinheru di dadu pa Kabu Verdi. Pamodi es sa ta, abo, abo Luxemburgu é ka dodu, Union Europeia é ka dodu, Merka é ka dodu, tudu es sa ta odja ki Kabu Verdi ta entra dinheru, ka ta fazedu nada, ta robadu, so robadu. Nton, úniku ki ka ta roba Kabu Verdi é imigranti. Gentis, nu da un dedu pa altura, nu da palma, nu da palma, nu da palma pa imigranti. Viva nos imigranti! Viva nos imigranti! Nos ki é tudu di Kabu Verdi. Nos ki é buru, nos ki é boi ki ta puxa karosa, nos ki é mákina di faze trabadju, di da dinheru, nos ki é ospital, nos ki ta ivakua algen, nos ki é NPS, nos ki é banku, nos ki é tudu kuza, nos ki ta manda dinheru pa kunpra medikamentu, pa kunpra kumida, pa paga mininu pa ba pa skóla, pa paga algen pa konstrui kaza, pa algen ki ka ten karinhu di roda pa ten karinhu di roda. Kabu Verdi é imigranti. Kel-li ki é Deus, téra prometida é nos imigranti. Nos fidju ka sta ben faze kel-li. Ah, nos Kabu Verdi, bu ka sabe ki kastigu ku tene pa frenti. Koitadus ta fika ta móre dentu di Kabu Verdi, ma ningen ka sta ba tras pa da karu i pa otu lugar. Pamodi nos fidju ka sta ben manda dinheru pa ba tra un koitadu na Kabu Verdi pa sai. Ah, due, ma é duedu. Nhos tene sentidu? Tudu kes jovens ki sta atual Rui Semedo, anho nhu sta omi grandi, tudu kes jovens ki sta li atual, ki sta sen trabadju, kual era forma ki es ta ben ten di li 20 anu, 30 anu? Nhos sta ta pensa na kela na parlamentu? Nu sta ta ba ten bedjus na rua ta pidi algen dinheru pamodi si na juventudi es ka trabadja, é ka na bedjis ki es ta trabadja. Ki raforma ki es ten? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Gentis ta da-u medu. Odja bu primu, odja bu tiu, odja bus amigu, odja bu irmon, odja tudu bu vizinhu ki bu konxe ki sta na Kabu Verdi, ki ten 30, 40 anu, ka trabadja nunka na se vida, ka ten un vensimentu, ka ten un konta di banku, ka ten un sentavu na banku. Kuzê ki es sa ta ben faze óras ki txiga 60 anu? Nhos para, nhos rasiosina, nhos tudu. Kel é pizadu propi, mas nu ata bai. N fla oji, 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 quer dizer, nu ata oji. Oh, Celso, nhos obi, dja, nhos obi kel, nhos obi kel li go. Presidente, N ta konprende sforsu ki sior Presidenti PSV faze pa tenta mostra solidariedadi, mas el sabe ki el ka sta fala tudu verdadi. Agora nu kre fla kabuverdianus ki sta ta sigidu la na kaza, kel taxa li e pa kenha ki el ta ben ser utilizadu, pa ken ki Pa, públiku alvu. no, E pa el taxa ta sirvi pa fatu, ta sirvi pa sapatu, ta sirvi pa gravata, ta sirvi pa karu ki nhos ta dadu, ta sirvi di viajen, ta sirvi di subsídiu ki nhos ta pagadu, ta sirvi di otel, ta sirvi di tudu kustu ki pulítiku ta uza na Kabu Verdi. Kel taxa la ka ta txiga pa koitadu. Kel taxa la é ka di koitadu. Kel taxa Nhos ta briga 250 escudo, anhos é tanto falido, anhos é tanto pobre, nhos ta pagado tudo mês cento e tal conto, mas nhos é tanto miseriável que nhos ta briga 250 escudo que nem é ka nhos que sa paga. A nos que passar ta brigaba. Abo gosi li, gente, deixa-me fazer nhos um pergunta. Deixa-me fazer, queria deixa-me pôr aqui. Pamodi pa live ka ben fika más longu, nhos para li, N oia kantu minutu ki es sta, na 4 minutu. Para li. Nhos para li. Gentis, N kre odja, N sen faze un pergunta, N sa ben faze un pergunta, N sen faze un pergunta pa nhos risponde-m. Nhos ka ta kre odjaba Alex la na parlamentu komu diputadu di diáspora na kel koiza di orsamentu la? N kre odja nhos dedu pa altura pa pulítiku odja pamodi ki ta poi na algin diputadu é povu. Gentis, nhos ka ta kreba odjaba Alex komu diputadu na parlamentu na kel mumentu la di, di orsamentu di stadu la na kel mumentu la? Nhos risponde-m tudu algen li na live. Si bu ka ta konkorda, poi nau. Si bu ta konkorda, nhos poi sin. Pamodi asin pulítiku ta odja ki tel es la é povu. Nton é povu ki sta li sini. Nhos risponde si nhos ka ta kria odjaba Alex la na kel parlamentu la komu diputadu di diáspora pa N falaba na kel mumentu la ke sa ta fala. Mo li asenbleia ta ronba. Akredita pamodi si N sta dentu di kel asenbleia la na kel mumentu la, asenbleia ta toka lumi. Ka toka lumi é metafóriku, pa es ka ben uza palavra mariadu, pa mi N ka ta ataka asenbleia. Ami so ki N ta fla, N ten ki poi órdi nes kaza. Primeru kuza ki N ta flaba es, nhos obi li, jenti, xa-m fla nhos kuza. N ta fla, Diputadu Rui Semedo, Diputadu Filomeno, mo ke sinhora txoma, N sa ben poi ordi na es parlamentu li. Será ki nu prisiza di dotor? É só, é, é óbvio que ele, que, que ele é um caso que precisa de, de monte tipo de doutor, pamodi mi sa ta oia nhos tudu doente li di dentu. N ta vira pa presidenti di Assembleia, n ta fla, Senhor Presidenti di Assembleia, anho en vez di nhu traze un psikiatra, un psikólogu, pesoas ki ta trabadja ku menti di ómi pa nhu entra, nhu ta ben poi dodu ku dodu dentu di parlamentu ta briga PAICV ku MPD di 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 250 skudu ku turismu di duenti ta viaja ta paga na modi modi pa N ben di Merka pa N sai di Merka na avion pa N ben pa N ben parlamentu pa N ben diskuti kel-li? Nan, N ta torna panha avion, N ta ba nha kaminhu, pamodi nha oia pa nhos ka sta kapasitadu di goberna país. É kel-li ki N ta fla-s, nhos ka sta kapasitadu. Gentis, é li, parlamentu ta fika kaladu, pamodi N ta bai ku tudu statistika, pamodi N sabe ki es é tantu ignoranti, es é dodu propi, es ta pi, es ta ben ataka, es ta ben tudu pa mi. N ta ben ku tudu númeru go, N ta ben go ku tudu dadus. N ta fla si, na undi TSV? Mo ku ten turismu sen avion? Un ATR, bu ta fai turismu? Yo sa dodu. Dispos, abo aeroportu, aeroportu internasional, nu ten 4 aeroportu internasional, nu ten na Praia, nu ten na Sal, nu ten na Bovista, nu ten na São Vicente. Kantu a Boeing ki ta xinta na Praia? Kantu avion ki ta xinta na, na São Vicente? Kantu avion ki ta xinta na Sal i na Bovista? Abo nu ten, ok, ponto. Nhos ta ba, nhos ta ben tudu pa mi, ok, bale. Nu ten portu. Maio fazedu un portu di más di 22 milhon di dóla. Foi 32 milhon, ou di dóla. Kantu bes ki barku ta ba Maio? Un bes pa semana. Abo bu ta gasta un milhon, más di 20 milhon di dóla pa un barku só ta venta, un barku kel di interilha, ma ten 3 barku. Abo nu tene portu, gastadu dinheru ka ten barku. Meu Deus! Anho ta ben fala no 250 escudo. Mercado di Stadu Coco dja gastadu 1 bilhon di escudo, 1 milhon di, di, di conto, mais de, mais de 10 milhões, 11 milhões e tal de dólar. Mercado está na parada. Bo tudo aquele dinheiro lá de mercado de Estado Coco era um luta para kontra pobreza. Kel-li ki é pa orsamento foka pa kontabilidadi, tribunal di kontabilidadi pa panha pa kes Ulisses Correia Silva, Oscar e tudu kes vereador pa podu pa poi kel dinheru pa tras. Gentis, N sta sertu ou N ka sta sertu? N kre oia nhos tudu. Kel-li ki é diputadu. Dispos go, N ta para go, N sai kuma sa torna ataka. Pamodi es é duenti. Gentis, N sta sertu ô N ka sta sertu? Nhos fla si N sta sertu ô si N ka sta sertu, pa es pode odja pamodi nhos, nhos abandonadu. Nhos sta li ta obi-m, N ka sta na parlamentu. Dispôs, N ta fla-s más un kuza. Nhos obi, nhos sa ta oia diputadus. Nhos sa ta odja diputadu. Agora nu torna pa más un. N ta vira N ta fla asin, Mas ka ta da nhos burgonha na lingua di povu? Hã? Nhos obi, N ta fla asin, na lingua di povu. Dja nhos da dedu pa altura kel-li, bo, kel-li go é bonba ki N sa ben da nhos go. Kel-li é bonba. N ta fla asin, Anhos komu diputadu, nhos ka nhos ka ten kondisons di serba diputadu. N se pamo tudu ta para. Es ta fla, Alex, bo ka pode papia si. Nau, ami é diputadu, N ten imunidadi, N ten ki papia. Nhos ka ten kondisons di ser diputadu pamodi abo maior rikeza di Kabu Verdi é imigranti. É ka nos na parlamentu. Anos na parlamentu nu sa ta resebe dinheru ki imigranti sa ta poi na Kabu Verdi ki nu ta pagadu kel ki ta entra na orsamentu. Abo orsamentu ki nu sa ta faze ku dinheru di imigranti. Mais di 50 pur sentu di orsamentu é dinheru ki imigranti, remesas di imigranti ki ta entra. Abo si anos nu sa ta uza dinheru di imigranti pa poi, pa kubri orsamentu na alfandega, na, na, na viajens, na impostus, na isu, na konstruson, na tudu, nton Primeru koiza ki nu debe faze, ami komu un diputadu di diaspora, nu ten ki kaba ku taxas alfandegária pa nu pô-l sima xinês ta entra nos téra. Xinês ta da más dinheru pa Kabu Verdi ô imigranti ta da más dinheru pa Kabu Verdi? Nhos responde-m djantis. Kel ki é favor, nhos da dedu pa altura. Xinês ta, xinês ta da dinheru pa Kabu Verdi? Xinês ta ba toma dinheru di imigranti. Nhos sabe moki kual é pulítika di xinês? Gentis, nhos risponde. Nhos, nhos da dedu pa altura, pamo live pa pulítikus na Kabu Verdi ben ku el na kabesa, pô, es, es ka, es ka tene juiz. Abo xinês, xinês ta faze, el, xinês ta da-u, e ta da-u, e ta da-u un longisa, e ta toma-u un purku. Nhos sabe moki xinês ta faze? E faze asenbleia ku palásiu di guvernu. Ka gastadu ninhun dinheru. Es traze ses simentu, areia sta na Kabu Verdi, pedra sta na Kabu Verdi. Es ben ku ses propi enjenheru, es ben ku ses propi kuza di konstruson, es konstrui kanpu, es, xinês konstrui kanpu di jogu na praia, kel uma stádiu, dipôs e konstrui palásiu di guvernu, ki e konstrui sugundu, primeru ki e konstrui asenbleia. Abo xinês, tudu tiston di kabuverdianu ta entra na xinês. Bu ta kunpra leti na xinês. Gentis, si N sta sertu, nhos ba tra dedu pa altura. No N faze un balansu pa nhos obi. Bu kre kunpra arôs, é na xinês. Gentis, nhos da dedu pa altura. Si N sta konta mintira, nhos da dedu pa baxu. Si bu sta kunpra arôs, é na xinês. Si bu sta kunpra sukra, é na xinês. Si bu sta kunpra leti, é na xinês. Ti na N ka sta ta oia dedu, N ka sta ta oia dedu, N ka sta ta oia dedu, N ka sta ta odja dedu nen pa baxu nen pa riba. N kre pa nhos risponde. El, Arroz é na xinês, midju é na xinês, i asukra é na xinês, mantega é na xinês. Nhos sa ta odja? Galinha é na xinês. Nhos sa ta odja? Pon, farinha é na xinês. Agora nu bai go. Xinelu é na xinês, sapatu é na xinês, kalsinha é na xinês, truza é na xinês, kremi é na xinês, xanpon é na xinês, i pasta denti é na xinês, skova denti é na xinês, i I, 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 nu, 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 nu sai di kela, nu sai di kela, nu enpa mas otu. Toadja na xinês. Ah, nu ata odja. Lensol é na xinês, toadja mesa é na xinês, pratu é na xinês, garfu é na xinês, faka é na xinês, panela é na xinês, fogon é na xinês. Nhos ba ta odja, mo, mo, mo é gravi. Agora, nu ata, não, inda ka kaba não, inda ka kaba não. Relógio é na xinês, e televisão é na xinês, Ar kondisionadu na xinês, ventoinha na xinês, rádiu na xinês. Mo, kel-li é gravi. Agora nu bai ben. Kamizola di Brazil é na xinês, kamizola português é na xinês, di Kopa Mundu. N sa fala di Kopa Mundu. Kamizola português é na xinês, kamizola di Xina é na, di, di Brazil é na xinês, kamizola argentina é na xinês, kamizola di Uruguai é na xinês, kamizola di Arábia Saudita é na xinês, kamizola di Gana é na xinês, kamizola di Senegal é na xinês, kamizola di Alemanha é na xinês, Kamizola di Dinamarka na xinês, tudu kamizola na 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 di Kopa di Mundu na Kabu Verdi na xinês. Gentis, gentis, nhos tene sentidu kuzê ki N papia ku nhos? Kabu Verdi ti papel di limpa ratxa uau! Papel di limpa, pa N papia na lingua di povu, pa N papia na lingua di povu, nhos adieru N da na lingua di povu, pulitiku ta es ta kalma gosi di go. Nhos kre pa N poi na lingua di povu kel palavra li di limpa ratxa uau, na lingua di povu, na lingua di povu, pamodi li é tribunal di povu, N ten ki papia na lingua di povu. Ti papel di nhos limpa ratxa kadera, é xinês ki ta leba nhos. Nha jenti, pamodi es ka ta limpa kadera ku péra, ku papel di simentu? Sô xinês para di leba papel ijiéniku Kabu Verdi, tudu algen ta ba limpa kadera ku papel di jornal. Mo na ténpu antigu, papel di jornal, papel di simentu, pédra. Ba la bera mar, ba koka la tras di kaza. Pamodi ka ten papel ijieniku, bu ka ta linpa kadera. Ti papel di linpa koka na kadera ta bai di xinês. Kel-la ki é país fórti. Un país ki ka ta produzi nada. Pulítikus, N ta fla na parlamentu, ami na parlamentu N ten ki fla kel-la. Ta fla, Nha, nhos tene sentidu? Nhos ka tene sentidu di nada. Abo, kada un di nos li, pa nu linpa kadera, é ku papel di Xina, ki Xina ta lebanu pa Kabu Verdi pa na, pa na kunpra papel ijieniku pa nu linpa kadera kel. Anos nu sta na un dimenson ki é un dimenson inkonsebivel, nu ka tene nen noson na undi nu sta. Ha? Nton nhos para li. Kabu Verdi, ki tene Kabu Verdi nes situason é nhos ki sta li na parlamentu. Dispos N ta fase igual. Ago nu odja li. N ta tirmina vídiu, gentis. Antis di N tirmina vídiu, xa N poi nhos un algen di PAICV ki papia. Nhos obi kuzê ki e papia. Kel-li é un otu mensajen ki es manda-m. Ó nha mai, para di N djobe-l. E sta na para di CV. Na ke kel-li? Para. Nhos para di N tene-l, N tene, N tene kel kuza. Nhos para di N ta atxa-l. Mi se pmo N ta atxa-l. É kel-li, nhos para, N ta atxa-l. Para di gentis, ka nhos fadiga no, para N djobe-l. Para, N ta atxa-l, mi se pmo N ta atxa-l. Nhos para li. N teneba el paradu, ma algen mexe-m nel. Aspa, é ka kel-li. Fari António. Para di gente. Undi ki sta mos? Para, xa N djobe-l se na Signal. Nau, es tra-l, es tra-l, N ka sa ta atxa-l. Diputadu fla ki N ka sa ben perde tenpu pa N tirmina live. Nhos sabe ki 0 vírgula, na, N ten ki atxa kel kuza, pamodi si N ka atxa-l N ka ta fika sabi nau, pamodi N tinha el priparadu pa live. Modi ki el ta dizaparese? Algen dja paga-l. Pamodi es tene sistema muntadu. Nhos sa ta obi? Nha para Jamil, para li. Ya, dja N atxa-l. Nhos odja li. Gentis, N sabe N tirmina live ku kel-li. Para N subi-l. Nhos odja. Ke ben traze li tanbe kel é ka dibati sobri orsamentu. I nhos fla-nu ma nu ka studa orsamentu, ma nu studa sin. Nu studa i nu sta prontu pa diskuti. Agora, so pa risponde nhos sobri nhos afirmasons ki nhos faze, ke ka é diskuson di orsamentu, ma N ta diskuti, N ta risponde nhos simé, pa nhos kre ngana kauverdianus la na kaza. Nhos obi. Tasa di suru diminui na Kabu Verdi. Nhos obi. Dizinpregadu joven aumenta. Nho, não, nhos obi. É fla ki governo kre ngana povu. Anos kenha ki é dodu? É paicv ku mpd o nos ki é povu? Abo si un diputadu di un partidu ta fla ki es i governu kre ben konfundi i engana povu, gentis, é un akuzason gravizisimu na kaza parlamentar. Pa un diputadu ki ki foi ileitu pa povu ta papia ki guvernu ke ilubria povu i engana povu. So nu pode sta dodu. É so un algen dodu ki ta poi dodu pa apresenta-u, pa reprezenta-u. I e ta fla ki guvernu sa ta ngana povu. Nu ta odja. Dizenpregadu joven aumenta pa 77 mil. 77 mil. Skola di turismu nos ki ki fazi i ki da formason. Sermi nos ki fazi i ki da formason. Sentru di. Para. El gaju li e sta na lua tanbe. N fla nhos PICV ta perde ileison mas un bes se kontuina na lua kes doidus la. Djentis, PICV dja torna un txokota. PICV ka sta ta trabadja na esensia. PICV sta moda pexera. PICV sta moda kel ko N ka meste fla nhos total di Juana. PICV dja vira waia waia. PICV ka tene menti. PICV ka tene juiz. PICV sta un kambadas di doidus dentru di parlamentu. Doidus ku doidas djuntu ku dodus i doidas di mpd. PICV ku mpd é un organizason di dodu dentru di parlamentu. PICV komu un partidu di opozison, si es sa ta pensa na transformason di Kabu Verdi, e debe primeru pensa na transformason di ses menti. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Abo nivel di menti di diputadus di PICV sta na txon, interadu. Moda di mpd sta na txon, interadu. Es sta tudu mortu mentalmenti. Pamodi e fla ki skola di turismu é es ki kria, formadu di turismu é es ki kria. Anho, mo, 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 bo ka sta bon di kabesa. Nos ki kria, nos ki kria. Abo no, nos ki kria kuzê? Anho nhos tudu kria. Pamodi nhos ka ta papia di mizéria. Abo kanta algen ki ba skola di turismu? Kanta algen ki forma na turismu? Kuzê? Na undi dizenvolvimentu di kes algen ki ba skola na turismu? Na undi kes algen ki forma na algen ki forma na turismu na Kabu Verdi? Xa-m splika nhos un kuza pa nhos pa algen kai na rial. Formadus na turismu dentu di Kabu Verdi sta tudu fora na skuridon pamodi es ka ta vive turismu. Abo bu ka pode toma formason di turismu pa bu ka vive na turismu. Abo si bu ka ta vive na turismu, bu ka ta ten spriensia di turismu. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Abo N ta da-u formason di piskador. N ta mostrau tudu mo kada linha kantu pezu ki ta pega i ta pega pexi, anzol di kada i numeru di anzol pa diferenti tipu di pexi, modi ku ta stroba anzol, N ta mostrau modi ki ta manhura di boti, modi ki ventu ta sopra, N ta dau formason na kaza di na skola di peska, peska di meiu di agu, peska di riba di agu, peska di fundu di agu, peska di murgudja, peska di riba pedra, N ta dau tudu formason. Abo go ka ba mar ba piska. Bu atxa ki bu formason di piskador ta dizenvolve? Abo N inxina-u karpintaria. Bu toma formason di karpintaria, bo go ka ta pega sera pa bu trabadja kel, bu ka ta pega madera pa bu trabadja kel, bu ka ta pega pregu pa trabadja kel, bu ka ta pega plaina pa trabadja kel, bu ka ta pega lixa pa bu lixa, bu ka ta prega anglus pa poi na madera pa bu rikorta ki anglu ki é pa pode xinta. Abo bu ka ta faze ninhun trabadju, bu studa kela. É sin ki nos profissionais di Cabo Verde sta. Es ta forma na universidade, es ta entra num, num quarto escuro. Es ka ta usa ses capacidade. Es ta, es ta, es chega a trabalha num empresa, ou num, ou, ou num câmara municipal, ou na PICB ou MPD, es ta fica lá pa ses reformas, ka ta desenvolve cérebro. Profissionais de Cabo Verde ka ta desenvolve cérebro. Tudo kel ki desenvolve cérebro sai di país. Tudo profissional cabo-verdiano ki desenvolve cérebro. Um grande doutor na Cabo Verde só sai, só é bem Merca que trabalha no hospital de Merca e ta evolui. É verdade ou é mentira? Um grande piloto, não tem pilotos, não tem primo que é piloto. Mas mi ka interessante de primo que primo, mi que ka interessante, mas mi tem minha, minha função. Mi ka tem ninguém que é mais do que mim. Ka bu dexa ninguém mais di ki bo. Bo ten bu trabadju. Karga na sel. Pilotus di TSV sai pa stranjeru, es gosta di ki es ta viaja, ou ta viaja na, na Arábia Saudita, ou ta viaja na, na companhia di Merka, ou ta viaja na companhia di França, ou ta viaja na... Es li ki es ta, ki es ta odjadu valor. Na Kabu Verdi es ka ten valor. Ulisses ten es tudu na txon. Ku un avion di ATR ta voa ki é angolanu. E tudu kes komisárius di bordu e xefis di kabinus. Tudu es sta kontenti pamodi un 737, ah, 737, sabendu ki es ta viajaba na 737 i 757. Nu tinha 3 757, nu tinha 2 757, ki é Boeing, nu tinha tanbê, nu tinha Papa, nu tinha Imigranti. Nu tinha 4 ATR, bom, trabalha na TCV. Nu tinha Charlie Bravo Eco, Charlie Bravo Foxtrot, Charlie Bravo e mais dois, que não esqueço que nome de que dois sempre mesmo. E Charlie Bravo, Charlie Bravo something, não esqueci o nome de registro de coisa. Não tinha 4 ATR, não tinha um Twin Otter, não tinha um Dornier, não tinha dois Boeing, cá não tinha 3 ATR e, e dois 737 que mentira. Gósi un avion. Un ki Angola da-nu ki a pintadu. Tudu es sta na palma di un avion. Kabuverdianu é pobri. Kumisárius di bordus, profisionais di TSV, anhos é tristi. Nhos ten un vida mizeriável, spiritual. En ves di es ki debe luta pa TSV ka fitxa, es ta fika kaladu. Alex ki ta ben luta pa es. Alex ki ta ben papia di TSV. Alex na Merka ki ta ben papia di TSV. Di avion ki prendedu na Merka. 3 Boeing prendedu kes governu. Kantu milhões ki injetadu na, na TSV ki TSV ka voa. Icelander of Cylinder, ke grupu, kel kampani ki aluganu 3 avion nunka es paganu TSV. Es kunpra 51 pur sentu. Ninhun funsionáriu di TSV ka riklama nada. Kel-li é pa nhos odja dimenson di nos profisionais. I kes algen ki forma na turismu na Kabu Verdi, es é sta tudu fóra i dizinkuadradu. Pamodi Kabu Verdi ka ten turismu. Si bu kre turismu, bu ta ba Sal, bu ta ba Bovista, ma bu ta trabadja na otel di branku. Bu ten ki sigi normas di branku. Ma turismu na Sal i na Bovista é turismu europeu, é ka turismu di Kabu Verdi. Si bu trabadja na hotel na Sal, bu ta, bu ta trabadja ku branku, branku ta, ta, bu ten ki trabadja sima es kre, ku profisionalismu. Pamodi si kes ta paga-u fedi, mas ta exiji di bo. Bu ka pode brinka ku branku, pamodi europeu ta pensa na dinheru. Agora, praia ten turismu? Praia nen algen pa sirbi-u meza ka ta ka ta konsigi sirbi-u meza en kondisons. Ah, ami N forma na kulinária, na, na mas un bes, mas otu formason ki N ten di kumida. Es ka sabe nen kumida alérjiku ki ka alérjiku. Purke ki un kumida é alérjiku? Purke algen ta ten alerjia? Pamodi ki un idozu debe ten ten kuidadu ku da un idozu kumida na un ristoranti diferenti ku un jóven, ku kriansa? Bu ten ki sabe di elderly people, bu ten ki ten noson, bu ten ki ta sabe di cross contamination, ah, e temperature abuse, ah, bu ten ki ta sabe tudo kes coisas lá. Modi ki un algen ta ba sirvi un mesa, ta ba sirvi un mesa, ele ka sabe ki ingredienti ki é produtos natural e produtos orgânicos e produtos ki ki ta kriou alergia, ele ka ta entende nada. Ele ta dadu trabadju, ele ta podu ba sirvi mesa. Agora bu ta fala di turismo di Cabo Verde? Praia ka ten turismo, Mai ka ten turismo, Fogo ka ten turismo, Brava ka ten turismo, São Nicolau ka ten turismo, São Vicente ka ten turismo. Que turismo que São Vicente tem? Nada! Um povo na miséria. Então, Cabo Verde bu ka ten mecanismo di bu desenvolve turismo. Pa desenvolveba pa un algen ki forma na turismo na Cabo Verde desenvolve pa el pode executa o ki prende na universidade, tinha ki tinha uns 50 hotel dentro di dentro di Mai. Tinha ki tinha um 300 hotel dentro di Ilha de Santiago. Tinha ki tinha uns 50 na, na Fogo e bando de turista. Kel assim, ses mente ta, ta funciona porque se ta alimenta di kel ki es forma pa na spriensia ku prátika pa es intende, pa es inpoi kel ki es prende. Abo si bu ka ten abo n dau formason di peska, o bo ka ten boti, bo ka ten linha, bo ka ten nada, bu xinta na kaza, dispos di 5 anu bu ta prende, bu ta, bu ta poi en prátika kel ki bu ki bu prende na skola, bo ka faze stájiu, bu ka faze nada, pamodi bo ka ten komu. Abo ki turismu ki é sen kultura? What's going on? Ha? Nu ata ben kuze? Nu termina so live ku keli, gentis. N puxa nhos un kuzinha mas nhos obi. Nhos obi ben. Nos ki faze da formason i mas gravi i mas gravi é ki. Para, ele gaju li konta mintira. Gaju li di EPICV é mintirozu. Ami N sai di Kabu Verdi kantu José Maria Neves sta na puder. Mariorias di algen ki sai di Kabu Verdi nes últimus ténpu ki Kabu Verdi perde mon d'obra, ki Kabu Verdi perde, nhos obi ben, ki Kabu Verdi perde populason diminui, é na mandatu di Zé Maria Neves atual. Pamodi é ku 15 anu di Zé Maria Neves ki jóven ovi un aflukus di saída di emigrantis, di mon d'obras, pesoas formadu, pulísias, médikus, enfermerus y profesoris, militaris, pesoas ki ten formason ki sai di Kabu Verdi. É ka guvernu di Ulisses, kel 6 anu li, 7 anu ki tra kel tudu emigranti ki sai nau. Bu sta nganadu, bo, bo Ulisses nen avion ka vua. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Omi li kre, gaju li kre pensa pamodi algen é batata. Abo Ulisses poi avion na txon. Agora, bu ta fla Ulisses para saída di amigu di algen sai di Kabu Verdi, bo ka ten avion. Ami N ka ta ntende, ami N ka ta ntende, gente. Gente, ami N ka ta ntende, N ka ta ntende. Nhos fla li pa nhos djuda-m. Nhos djuda-m, mo Francisco fla. Nhos djuda-m faze kel konta li pamodi mi kel konta li N ka sa ntende. Abo, governu di Zé Maria Neves ki tinha 2 Boeing, 4 ATR ki tinha avion. Abo, abo Ulisses kaba ku tudu avion. Ulisses bende tudu kusa. Abo mo ki algen ta sai. Nha gente, nha gente, nha gente, nhos fla li, pamodi kel-li, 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 ó, kel-li, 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 xa pa fla nhos un kuza, si parlamentu ka ten dodu, si parlamentu é ka kaza di dodu, ka ten kaza di dodu na mundu. Agora, modi ki Ulisses, es governu li faze jovens sai si Ulisses tra-nu avion? Abo avion ka voa, abo Ulisses toma, e foi ta da 11 avion, 11 avion ka ten, nen 2 e meio ka ten. Ami kes gentis di parlamentu la, es ta duense-m. Agora nu ata odja, inda nhos ka odja tudu di kel gaju di no. Gaju di go N kurti-l go, gaju di go N dimira-l, N ten gana ser se amigu. N ten gana ser se amigu pa N pode ri ses kuza. Nu odja. Nível di enpregu pa es. Kel-li ki é más gravi. E sinhor Primeru Ministru i sinhor Visi Primeru Ministru. E agora xa N konversa ku nhos i nhos adijuntu i nhos sigidoris. Bon, antis nhos fla ma lider tene adijuntu, ma anhos dos, nhos ki ta manda nes país, kes otus tudu é adijuntu. Gentis, nhos obi kuzê ki é papia pulítiku sa ke el si nhos fla-m kel kaza li é ka kaza di dodu, el fla, nhos odja, Kabu Verdi é ka dimokrátiku. Un país dimokrátiku Ulisses ku Olavo ka pode manda na país. N sta sertu o N sta eradu? 2 algen ka pode manda na país dimokrátiku. Abo país dimokrátiku é povu ki sta sima di tudu. Djenti, nhos risponde-m. Nhos risponde-m si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Ki ta na país dimokrátiku ki ta manda é povu. Opinion di povu. E fla ki gosi kon sa ben fala ku nhos dos. Kes otus é adjuntu. Pamodi nhos dos ki sa ta manda na Kabu Verdi. Ti pulítiku tene konsiensia di ses dodis. Pulítiku tene konsiensia di ses dodis. Na kaza parlamentar, ku tilivizon, ku rádiu, ku jornal, ku tudu kel dinheru ki es ta pagadu, fatu, tudu kuza, e ta ba parlamentu, e ta vira e ta fla mini, primeru ministru i visi presidenti, abo nhos dos ki é kulega, nhos obi, Gente, kel-li na Merka ta kontise na Kaza Branka kel-li? Nhos responde si kel-li ta kontise na Kaza Branka na Merka, ô na Inglatéra, ô na. Mo, é di bu mai ô di bu pai? Ami si N staba na kel parlamentu komu diputadu, Gente, ami, eli, xa-m fla nhos un kuza. Maior vitória di povu di Kabu Verdi é panha Alex pô-l dentu di parlamentu. Nhos oia povu deta kumesa ta sunha. Nhos oia diputadu, stan es ta mata-m. Stan es ta mata-m, mos mata Amílcar Cabral, mos mata Renato Cardoso, pamodi stan es ta mata-m. Ami nen kadia es ka ta pô-m, nau, pamodi mi N ka ta labanta imunidadi pa N ka ba kadia. Stan es ta manda matan. Pamodi nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos li. Ami na parlamentu, kel diputadu la ta papia kela, N ta labanta, N ta duspi kalsa, N ta fika so na trus, N ta da un volta dentu parlamentu kantu N ta ba nha kaminhu. Ku, ku kuza baxu di kapa si. Oh, ku, ku fatu banhu di mar, trus ker dizer, kes fatu banhu di mar. N ta fla na, djentis, kre midjor N ba toma nha banhu la kebra kanela di ki N sta ta obi nhos. Pamodi nhos é vergonha di Kabu Verdi. Purki pa N sai la di Merka pa N ben odja nhos, pa kel diputadu li ta fla ki Ulisses Correia Silva i se konpas, ki é Orlando i, mo ki txoma, Olavo, Kel é di Txedinha, ki N konxe di xinelu, ki N konxe ta xinta na porta di kaza ta konta parti, sima tudu algen ta kontaba, ta djugaba bola na kel kanpu, ke ke era kanpu, ki ta sai na Txedinha, ta txupa, ta kume toresma, ta kume, ta txupa freskinha. Bu sai modi ki nu kria na Txedinha. Ami N ta lenbra di Olavu, ma Olavu ka ta lenbra di mi. Ami N ta lenbra di Olavu, ami N ta lenbra di Olavu na liseu, N ta lenbra di Olavu, klaru. Ami N konxe Ulisses, ami N konxe-s. Nhos imajina, pa N vira pa N odja kela, N ta fla, Gentis, ami nton N ka sta, N krê-m ben lugar eradu. Pamodi ami, Kabu Verdi é ka di bu mai, é ka di bu pai, Ulisses. É sin ki N ten ki fla. Ulisses Correia Silva i Olavo Correia Silva, anhos é dos primu di konpanheru. Olavo Correia Silva, po N ta pô-l tudu na Silva. Si krê ka ten Silva, ma é Ulisses Correia ku Olavo Correia Silva. N ta pô-s mon ku Silva. N ta fla, bo, kel-li é di nhos mai ku nhos pai ki kel país li sta. Ka ta da nhos burgonha di situason ki país sta ta bai? Kriansas ta móre pamodi ka ten un anbulánsia. Idozus ta móre pamodi ka ten un medikamentu. Nha mai ba, ba klínika dadu un injeson, deta ka labanta. Mudjer móre. Ah, nhos sa ta imajina kantu koitadu ki sa ta móre. Mudjer ku mininu na bariga di Somada pa Praia móre pamodi ka ten un anbulánsia. Ah, imigranti ka ten avion di ba vizita se família, nen se primu, nen se tia, nen se irmon, nen se kunhadu, nen se mudjer, nen nada, nen se fidju. Imigranti ka ten ninhun xansi di ba Kabu Verdi, ma ka ten avion. Si, si 20 mil imigranti kre bai na un semana, ka ten. Bu ka ta bai, pamodi ka ten avion. Ka ten. Ki sa ta ba Kabu Verdi é so algen pobri. Tudu algen ki sa ba Kabu Verdi é pobri, ma é pobri mental. É so algen ki tene kapasidadi, intelijensia ka sa ba Kabu Verdi. Algen ki, algen ki sa, ki, ki sa ben formadu, ki sa na studu, na un nível elevadu ka ta ba Kabu Verdi. É ta ba Dubai. É ta ba otu país, Inglaterra, Holanda, ba pasa féria. E ta entra na avion, e ta tour internacional. E ka ta ba Kabu Verdi. E ta ba Kabu Verdi a fai kuzê? Bu pode ba Kabu Verdi, bu ka ben. Ba Kabu Verdi, ba faze kuzê? Ba faze kaza na Kabu Verdi, manda karu pa Kabu Verdi, manda bidon pa Kabu Verdi. É sô pobri mental ki ta faze es trabadju la. Nhos diskulpa-m, imigranti, ma é si ki N ten ki papia ku nhos na língua di povu. Imigranti ki sa faze kaza na Kabu Verdi, sa manda karu pa Kabu Verdi, sa pasa féria. Abo tudu anu ta pasa féria na Kabu Verdi, abo é pobri mental. Abo bu tene dinheru, ma abo é pobri. Abo é pobri, abo é pobri, pobri por dentu. Bu ka ten vizon, bu ka ten noson, bu ka, bu ka ta odja. Imigrantis, kel-la é pa nhos, é panha pa nhos tanbe. Nu tirmina kel kuza di pamodi pa N ka ben, pa N ka ben irita gosi di. Nu odja. Deus ki ta manda nes país, kes otus tudu é di juntu. Ministru di Edukason sta la sin tristi des onti. Tristi, Nhos ka ten obi. dinheru pa rezolve pendênsia di profesoris. Es sabe ma ka ten, pamodi guvernu ka da-l. Anhos, desdi onti nhos ta pidi-nu pa nu aprizenta nhos proposta, ma es dibati sobri orsamentu di stadu inda kumesa, e ta tirmina final di mes na spesialidadi. Nu ten Djentis, tenpu pa aprizenta. djentis, un mês interu di doidu pa diskuti orsamentu di Kabu Verdi. Si ten lugar ki ka ten entendimentu na Kabu Verdi, na kabuverdianu é parlamentu. Ago, u ki N ka ta entende é so algen studadu. Kel é un paradoksu. Djentis, nhos responde-m li. Djentis, nhos responde-m. N ten razon ô N ka ten razon? Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Kel-li é un paradoksu. Pamodi? Abo bu tene dotor, so dotoradu ki sta na parlamentu, ta txomadu so di dotor. Es gos ka ta ntende. Dotor enjinheru, dotor mekaniku, dotor informatiku, dotor pulitiku, dotor advogadu, dotor kel-li, dotor ekonomista, dotor kel otu. Tudu é dotoradu. Agora, modi ki dotor ku dotor ka ta ntende konpanheru, piskador ku piskador ta ntende konpanheru? Abo un piskador, nhos bai la na, nhos bai na mai, nhos ka ten ninhun piskador ta briga ku konpanheru. Bu ka ten nen un piskador ta briga ku konpanheru ki ka ten skola. Ma piskador ki es ta fla é di kes klasi ki algen é ménus i abilitadu, di ménus skola. Piskador ka ten skola, es ka es é ménus abilitadu. Nhos ba repara, nhos ta odja ki nos piskador ten más intendimentu di ki diputadus na parlamentu. Un mês di parlamentu pa diskuti orsamentu ki ka ten orsamentu. Ka ten entendimentu. Nhos ta fla-m ki é ka so dodu ki sta la na parlamentu o nos ki é dodu? Un mês ta ba parlamentu ta diskuti omesmu koiza, ka ten entendimentu. Abo ki dia ki ali sábiu A inteligência, kel-li ta bai pa diputadus, a inteligência, a inteligência, a inteligência, a sabedoria vem do conhecimento. E do conhecimento vem a procura e di obi. Ah, di obi. Mas ora ki nu ta obi, ora ki nu obi, nu ten ki ten o entendimento. Ouvir, escutar, é aí que vem o entendimento. Se estamos a ouvir e não entendemos, significa que somos o quê? Que ele é grave. Se estamos a ouvir e não estamos a entender, significa que estamos num beco sem saída da sabedoria. Nu sta na bureza. Abo si bu ta obi, bu ka ta ntende, é midjor bu ka obi, pa bu ka ntende. Agora, bo bu sta ta obi, ma ka ten entendimentu. É sin ki é nos diputadus. PICB ku MPD ki é disgrasa di Kabu Verdi. N ta fitxa kel live li na 2 ora, N ka kre faze be longu, ma no. Nu ten tenpu pa aprizenta pruposta. Antis di nu aprizenta nhos pruposta, nu ten ki fla nhos ma orsamentu ka ta sirbi pa kabuverdianus pa rizolve prublemas. I nhos, nhos fla ma es orsamentu é di kontinuidadi. Meus sinhoris, si é di kontinuidadi, siginifika ma kes prublemas ki kabuverdianus tene sa ta ba kontinua na anu 2023. Ka nhos pidi-nu pa kontinuidadi di un orsamentu. Orsamentu é un kiston di opsons, di disizons i di difinison di prioridadis. I nhos, nhos manti as mesmas koizas ka nhos pidi-nu pa nu da votu a es orsamentu pamodi agrikultoris, kriadoris di gadu, prufesoris, infermerus, médikus ta kontinua ku mesmus prublema. Pur isu, ka nhos pidi-nu isu. A nível di mar, onti Ministru di Mar txiga li ku un diskursu di kanpanha di novu, kel diskursu di 2016, kel diskursu ki ba konta 2021, ki promete konstruson di portu di Ribera da Barka, di Rincon, onti go e fla ma e sa ta reabilita. Talvez e pensa ma dja konstrui, agora sa ta ba reabilita. Senhor Ministru, nho vizita pamodi la ka ten portu, la meste portu, la meste investimentu em pequenas embarcações e médias embarcações e ki es orçamento ka tene. Ka nhu inventa pa nhu fla pamo ka sta li. A nível di agrikultura, sinhor Ministru di Agrikultura onti tanbe fazi más un diskursu di kanpanha. Orsamentu di anterior e tinha 8 milhons di kontus. E ka rezolvi prublema di agrikultoris i kriadoris di gadu. Nhos ba djobi gentis la Matisanxus o la Engenhus o la Libron di Engenhus si teni prublemas o no a nível di agrikultura. Si ku 8 milhons di kontus e ka rezolvi prublema, e ka ku 6 milhon po dja reduzi ke sa ba rezolvi prublema. Meus sinhoris. Es orçamento li aumenta 7,2 pur sentu, un aumentu global. Na idukason, senhor Ministru di Idukason, aumenta apenas 0,6 pur sentu, 0,6, menus ki 1 pur sentu. Nhos obi, na ki país ki sa pensa na dizenvolvimentu e ta aumenta na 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 vertenti idukasional, na ária di idukason, 0,5%. Kel é orsamentu. 0,5. Mas nhos obi kuzê ki el ta papia ti fin. Idukason é prioridadi? Nhu pergunta Primeru-Ministru di nho si é prioridadi, pamodi ki el ta aumenta apenas 0,6%? Pelu menus el ta aumentaba 1% asima di kel ki aumentu global. Mas é ka prioridadi tanbe, pamodi? Sa ta aumenta verbas la na si gabineti. Gabineti di Primeru-Ministru aumenta 45 pur sentu, ou seja, mas 90 mil kontus. Nhos obi, gentis, dodu é es ô dodu é nos? Ministru, Primeru-Ministru na se gabineti e aumenta 45 pur sentu na se gabineti, ki é 90 mil kontu, kuazi un milhon di dóla. 90 mil kontu, kuazi un milhon di dóla. Nhos ben obi go pamodi ki ministru omenta na se gabineti. Kabu Verdi, si kabuverdianu ka sta dodu, ka ten dodu na mundu. Ka omentadu na saúdi, ka omentadu na suguransa, ka omentadu na idukason. Korenti na idukason omentadu 0,5 na via no no n ka sa ben papia ku nhos el ki ta fla na na, na ministériu di na, na, na ministériu di ministrus ah, na se departamentu omenta 45%, 90 mil kontu. Nhos obi. Nhos obi kuzê ki el ta fla go na pamodi go. Nhos obi kuzê ki el ta fla pamodi, gentis. Nhos obi kuzê ki el ta fla pamodi. Nhos obi. 90 mil kontus. Deslokasons e stradas era 609 mil kontus. 609. Ki nu fla nhos anu pasadu ma era txeu, es anu nhos pôl pa kuazi 800 mil kontu, ou seja, 200 mil kontu. Kel la, 200 mil kontu. Ma. Gentis, viajens di, di ministériu, di ministrus ô di governantis era di 600, 600 i tal mil kontu, es omental 200 mil kontu sô pa ministériu di ministrus, pa governantis viaja. Es fla-m si Kabu Verdi é ka un país di doidu. Nhos risponde-m. Piskador na mizéria, pastor na mizéria, agrikultor na mizéria, skóla na mizéria, pulísia na mizéria, suguransa na mizéria i tudu na mizéria. Povu na mizéria. Ta omenta 200 mil kontu sô pa es viaja. Éra di 600 i tal, 610 mil kontu, dja omenta 200 mil kontu, dja ba 800 i tal mil kontu sô pa Ulisses i, i, i kel otu, Olavo i ses ministériu pa viaja. É sô num país di doidu. Si nhos fla-m ki kabuverdianus sta bon di kabésa, kel-li é gravizísimu. Nu ata odja. Nu ata odja kuzê ki ta tirmina kel. Nhos obi. Kontu, ou seja, 200 mil kontu. Kel la, 200 mil kontu, mais 90 mil kontu, ta da kuazi 300 mil kontu ki ta rezolve pendênsia di profesoris ki sta la na kaza. Senhor Ministru, ka nhu fla más ma ka ten dinheru. Senhor Ministru di Edukason promete rezolve pendênsias e ka sa ta rezolve pamodi ka ten dinheru, agora modi ki ten dinheru pa aumenta gastus? E Senhor Primeru Ministru, só ka nhu fla-nu ma viajens é di diputadus, pamodi diputadus ka aumenta anu pasadu. E kel verba li tanbe ka sa ta ben aumenta viaji di putax, é pa guvernu di nho ki é gordu ki sa ta engorda so si bolsu. Obrigadu. Obrigadu, senhor deputadu. Gentis, e N ta tirmina live li, nhos diskulpa-m mo N toma nhos duas óra, duas óra ki anos é más dodu di ki es. Kabuverdianus i kabuverdianas, nhos tra nhos konkluzon go, nhos ki odja live, si nhos debe konpartilha o nhos ka debe konpartilha. Ami N ka kre pa algen na Kabu Verdi odja live, pamodi live é longu, N ta ben faze otu live pa es. Ma nos imigranti, komu nu ta ben di trabadju kansadu, nu ka ten ninhun okupason, nu ka ten nada ki ta instrui-nu. Sta txeu algen ki ta ben di trabadju, ta ben stresadu, kansadu, el ta ben diskonektadu, el ta ben fóra di se rialidadi. Óra ki el ta xinta pa el odja es vídiu, el ta kumesa ntende si el debe poi dinheru na Kabu Verdi ô el ka debe poi dinheru na Kabu Verdi. Bu dinheru ki bu sta ta poi na Kabu Verdi é na orsamentu ki sta ta uzadu. Bu dinheru ki bu sta ta poi na Kabu Verdi é kel-la ki tene pulítikus tudu nes dodis. Tudu kuza ki nhos sta ta faze na Kabu Verdi é kel-li ki tene pulítikus ta maltrata algen na alfândega. Ma N tene otu live ki sta ta ben ki é di alfândega ki gósi ka ten alfândega, gósi ten garaji di bidon i sta ta perde. txeu produtu. Às vezes ta podu na tra txapéu, kel otu ta poi na txada grandi, kel kada algen sa ta poi se bagaja, ajénsia sa ta poi, ô dispaxantis sa ta poi bagajen pa tudu kantu, transitáriu, es sa ta poi bagajen ti la Somada, pa i bagajen ker dizer inkumendas, pamodi Governo ka tene kel responsabilidade la mas emigrantes mas um bes nu sa ta odja ki emigrante kada vez mas afastado di Cabo Verde mas ka nhos leva mal nau por enquanto nhos ka ntende ki Cabo Verde ja é ka di nos si nhos puder ka nhos manda dinheru pa Cabo Verde. Ten manera di nu poi governantis rispeta-nu. Ka nu manda enkumenda pa Cabo Verde, ka nu manda karu mas pa Cabo Verde, ka nu faze konstruson di kaza na Cabo Verde, ka nu poi nos dinheru, nu tra dinheru di Cabo Verde nu poi fora. So asin ki governantis ta para di sta la parlamentu nes dodis. Si nos tudu poi konsiensia Nu papia ku konpanheru. Nu pasa mensajen ki N sa ta pasa nhos li. Nhos pasa mi. Nhos fla, Gentis, ka nhos manda dinheru pa Kabu Verdi. Guvernantis sa ta gasta 800 i tal mil kontu so pa es viaja. Agora, go N ta faze nhos es pergunta li, Kuzê ki ki guvernantis sa ta viaja? Na undi es sa ta bai? É paródia fora país. É ba tra bu dinheru ki es tene, dinheru ki es tene pa es dipozita na banku na stranjeru, na Suísa, na Holanda, na Inglaterra, na Portugal, ti na Amérika. Prizidenti Kambra ten kazas na tudu kantu di di Europa i Amérika, ku 3 kaza na Amérika. Modi ki un prizidenti Kambra di Fogu ten kaza li na Amérika? Modi ki un prizidenti di Kambra di Praia ten kaza li na Amérika? Modi ki un prizidenti di Kambra di Son Visenti ten kaza na Holanda? Modi ki prizidenti Ker dizer, anos ki idiota, pamodi nos ki sa tene-s ku tudu kel abuzu la. Si nu fitxa tornera, es ta juelha na bu pe, es ta ben txora-nu na nos pe, es ta ben pidi-nu pa nu faze, pa nu manda dinheru, pa nu manda karu, pa nu manda tudu, pamodi Kabu Verdi ka ta vive sen nos. Kabu Verdi ta vive sen paicv, sen mpd, pamodi paicv i mpd ki tenenu na tudu es prublema i disgrasa. Por enkuantu nhos ka diskoloniza di partidu, nos fidjus, nos amigus, nos subrinhus, nos subrinhas, nos kulegas, nos familia na Kabu Verdi, kada vez mas país sa ta fika mas pobri, mas mizeria, mas morti. Nhos ka sabe joven ta mora un tras di otu? É kela ki nhos kre? Será ki nhos ta ama Kabu Verdi? Kenha ki ta ama Kabu Verdi ka ta poi dinheru na Kabu Verdi. Bo ki sa poi dinheru na Kabu Verdi bu sa kontribui pa disgrasa di Kabu Verdi. Pamodi kel dinheru a 32 anu di dimokrasia nu oia Kabu Verdi sen avion, sen barku, sen transporti, sen investimentu, sen alfandega fira ma pior. Anu após anu nu ata separadu. Agora ka ten avion es sa ta trau di bu mai ku bu pai ku bu familia. Nha mai more 2 semana li atras. N ka pudi ba Kabu Verdi pa ba interu pamodi nha mai more 4 ora, 9 ora sta na kaxon, 4 ora tardi sta ta enteradu. Ka ten avion ki ta lebau Kabu Verdi diretu. Ka ten nada. Kabuverdianus e kabuverdianas. Bo ki tene dinheru na Kabu Verdi, mi N ta inplorau, suspendi bu dinheru di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten kondisons pa bo. Kel parlamentu la sa ta mostra nhos el é ki é Kabu Verdi. É ka na zona di Porto Mosquito, Praia, Mai, Santiago, Boa Vista. Nau, é la na parlamentu ki sa ta oia Kabu Verdi. Bo ka sa ta oia kabesa, kabesa é sinhor di, kabesa é sinhor di vida, ka kabesa é sinhor di algen. Abo sen kabesa, kabesa dodu, nada ka ta funsiona. Nton e si, nos nu tene kabesa di país tudu dodu. Pamodi bo nos guvernanti ka tene juiz nau. Pamodi un guvernanti ki ta ba papia di 250 skudu, un guvernanti ki ta ba papia so di gera ku konpanheru, ka ten intendimentu, ka ten konprenson, ka ten amor, ka ten umildadi, ka ten nada. Ta skese di povu, ta abandona povu, ta maltrata imigranti, ta, ker dizer, é kel-la ki é abuzu di puder. Si ka sai un partidu di diáspora. Cabo Verde ka ta toma ton nunka mas. Pamodi kel PAICV ki sta la, PAICV kel é disgrasia, kel MPD ki sta la, kel é un infernu. E o CID, o CID é pa pega, o CID é pa pega, o CID é pa kaba, o CID ka bali pa nada. Ten ki sai un partidu di diáspora. Si ka sai un fidju di diáspora pa ba salva kel povu la, é morti dentu di Kabu Verdi. N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Nhos konpartilha es live li u másimu pusível. Deus ku nos. Thank you, thank you, thank you.